Setiap tetes keringatnya ia persembahkan untuk merawat sang suami, Jaran Sari, yang terbaring lemah, digerogoti penyakit misterius. Saat segala upaya manusiawi tak membuahkan hasil, Madu Segara nekat mendatangi Waluna Teng Dirah, tabib sakti dari kasta Brahmana, memohon belas kasih. Namun, permintaannya dihina dan diusir hanya karena status sosialnya yang dianggap nista. Kematian Jaran Sari menjadi titik balik yang mengubah getirnya hidup Madu Segara menjadi amuk dendam yang menyala-nyala. Di tengah malam gelap gulita, ia bersujud di sebuah pura angker pemujaan Batari Durga, dewi yang dianggap sumber kekuatan gelap sekaligus menjaga keseimbangan alam. Dengan air mata bercampur darah, Madu Segara mempersembahkan jiwa raganya, memohon dua hal: kematian yang damai atau kekuatan untuk menghancurkan dunia yang tega merendahkannya. Betari Durga terpikat oleh ketulusan dan kegigihan Madu Segara, mengabulkan permohonannya. Namun anugerah Sang Dewi bukanlah berkah, melainkan kutukan yang sama. Madu Segara bangkit sebagai titisan Durga yang menguasai ilmu hitam, Meru Tumpeng Solas. Wabah penyakit atau grubug, gagal panen, dan kematian massal melanda Kediri. Setiap jerit kesakitan rakyat menjadi sesaji bagi dendamnya yang tak kunjung padam. Sang Prabu Airlangga, Raja Agung Kediri, menyadari malapetaka ini bukan sekedar bencana alam, melainkan karma bumi akibat kesombongan manusia. Ia mengutus Mahapati Jagal Mangsa, panglima berhati baja, untuk melakukan ritual Sudamala Bumi Parayascita, persembahan suci untuk memulihkan keseimbangan alam dan menebus dosa keangkuhan kasta. Di tengah upacara sakral itu, Madu Segara muncul sebagai penjelmaan Durga yang sangat murka, mempertanyakan keadilan dewa-dewa. "Mengapa pengorbanan orang rendahan seperti aku tak pernah dianggap suci?" Pertarungan antara kesaktian Durga dan kearifan Sudamala mencapai puncaknya. Dan di ujung senja, ketika asap dupa ritual menyatu dengan debu kehancuran, Madu Segara dihadapkan pada pilihan final, meluluhlantahkan Kediri sebagai pembalasan atau mengorbankan dirinya untuk menyelamatkan rakyat pernah menginjak harga dirinya. Apakah dendam seorang perempuan terluka adalah bentuk pemujaan tertinggi pada Dewi? Ataukah di balik kemurkaan Durga tersembunyi jalan pengampunan bagi manusia yang lupa akan dharma? Ini merupakan sebuah pertunjukan yang mengukir tragedi kemanusiaan. Melalui gerak tari dan mantra, menghadirkan Betari Durga bukan sebagai dewi penghancur, melainkan cermin retak jiwa-jiwa yang terasingkan. Saksikanlah drama tari Calonarang Durga Kapujan oleh Sanggar Seni Gases Bali, diiringi sekaa gong lencana budaya Dalem Pejarakan dan mahasiswa-mahasiswi Universitas Hindu Indonesia Denpasar. Ide cerita, Dr. Komang Indra Wirawan, S.Sn., M.Phil.H. Dan Bapak Ibu hadirin penonton Pesta Kesenian Bali yang berbahagia, dan seusai pementasan nanti, maka berakhir pula seluruh rangkaian acara pada malam hari ini. Dan langsung saja, tanpa berlama-lama lagi, akan kami persembahkan reka sadana pagelaran Calonarang inovatif Yayasan Gases Bali dengan judul Durga Kapujan. Hadirin, selamat menyaksikan. Thank you. Thank you. Suka wiryawan sayuwakti paidepan manah titiang lamunan gami. Napi sané makawinan kadi asapunika? Ri sesukan titiang ngemban ngiring kadi sapamargan Ida. Paduka Betari sesuunan nunas lugra. Sané mapuspatesira tiang walunate ira. Meneng jumeneng nata wantah iriki ring wewidangan jagat Irah Déwa. Ida Betari sesuunan Déwa Ratu. Kasumbung, kasumbung sayuwakti kadi anggan Ida ring para jana sané wénten iriki ring wewidangan jagat Déwa. Makuéh sayuwakti kadi anggan Ida madué sisia sané nunas ajah-ajah nyaberan rahina wengi. Atur-atur ring kadi anggan Ida Betari sesuunan. Tutuaning ngrana yang paidepan déwék. Setata égar liang duaning polih sayuwakti nunas indik tata titi kraman kadi jadma lantas dini nyeroani jagat. Tuané bakal anggon déwék liang. Senoné déwék maurip dini di guminé. Tusing bakal suud-suud nglajah apa krana idup kula, ijin apang sayaki kaping ning ané madan linging sastra. Pinaka suluh ritatkala iraga bakal nyalan ané madan swadarma swadina maurip dini di jagat Déwa Ratu. Néné Yani lantas gat-gat makejang, sing saja bakal pegat-pegat bani déwék nutur nyaritayang buat kaluihan kadi anggan Ida Betari sesuunan pinaka tegung jagat dini di puri. Apang sing sangkanang déwék ngawé rered linggih kadi anggan Ida Betari sesuunan. Néné bakal aturin medal kadi anggan Ida Betari sesuunan apang ada iring magenu wirasa ah déwa. Inggih nunas lugra, nunas lugra titiang Ratu Betari Sasuhunan. Duaning sampun sayuwakti antara antuk titiang. Nak brabang sepuluh paling sapamedal Paduka Betari. Inggih. Yan kabilih kangkat durus Ratu maungu, maungu Ratu Betari. Uli pangkajanira. Sri Walu Nateng ing tirah yatetanan sisal. Déwa. Angob-angob titiang sayuwakti. Nyanggra risa pamedal Paduka Betari ayu terus. Ya, temaka Ratu pamurwanikanang tirah tiraja pasirah. Madaging sakadi tel wacana Palungguh Betari wantah anggan Ratu. Pinaka pangrajin sayuwakti riki ring puri tirah Ratu. Puri sada kalane luwus karengga piakta maka saturan ini paliwaran dira. Déwa Ratu, titiang wantah wanjeron Paduka Betari. Wiparayanira sira Walunata medal enjing luir kaya mangkin. Déwa Ratu durus, durus maungu. niki. Inggih titiang, wantah wanjiran Paduka Betari. Aja, aja kitenunaning prayatna nyangruri saka mijil maketuan. Déwa Ratu, duh kapan titiang tuna yatna nyangruri sapamedal Paduka Betari. Sining, sining Ratu sampun andalan Paduka Betari. Ya. Awas-awas sira tuan diri kahanan ikanang kedatuan. Déwa Ratu, aksining, aksining. Sabenaran kedatuan Paduka Betari. Wantian ramia ikanang janapada ketekeng sisia bersama napak menangkil leluhur kaya. Madaging sayuwakti sakadi tel wecanan Paduka Betari, sampun sayuwakti makuéh napak parajana kadi asapunika taler para sisia druwéné nyangres pamedal Paduka. Ya. Panjenengan ya. Sayaga titiang Ratu. Ya. Inggih titiang Ratu. Men, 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 kang kadiang pangan katon tekap denta ri kraman sira maketuan. Déwa Ratu. Yan diamuniki luwih wénten angkan Paduka Betari. Hah? Yan inar gamian titiang. Biaka Hyang Durga. Kadi asapunika antuk titiang inar gamayang mungguing kaluihan anggan Paduka Betari. Tan bina sakadi Ida Betari Durga mapalemah ring anggan Paduka Betari. Siapa niki? Ida Betari Durga, kadi asapunika kawéntenan anggan. Ih, aja, aja, aja kita amuji. Aduh, boya aja titiang aja kawéntenan anggan Paduka Betari. Wantah kadi asapunika kawiaktian. Menawa temu bener luir satur amta nini. Yén mingkéné siapa biata wani lumiada lawan sira Walunata. Déwa Ratu, yan kadi asapuniki luwih tambah wénten anggan Paduka Betari. Sapa sira ugi sané purun sampun kén melihat nolih kén nyelekeh tetep purun arep kén nyelekeh tetep purun. Paling ke manusia jana pada kabéh. Yén sétan kamang memedi bergala bergali yaksa yaksi ketekeng ikanang déwata catur kepala. Sampun engké ipun bates i manusa, i jana pada. Ida Sang Catur Lokapala nénten purun ring linggih anggan Paduka. Napi malih ké jeng sétan bergala bergali déwa ratu kan pada ring linggih anggan. Apa sawitnyang samangkana? Napi sané makawinan kadi asapunika, Ratu? Oh, nana lén ri sampun yang pacat sira rami mémé. Anyiwi maka panugrahan sira Hyang Hyang Betari ané kayangan dalem. Déwa, Ratu boya ja wénten sios sané makawin. Duaning kadi anggan Paduka Betari wantah nyungsung paranugrahan Ida Paduka Betari sané mlingga ring kayangan. Iya, aji campur dala kalawan aji. Aji Calonarang. Aji Calonarang, Aji Calonarang. Yata angawé sidi mandi marikanang anta wendayang. Déwa Ratu, nika sané dahat utama makawinan sida sidi kawéntenan. Ini wadan kawingking. Lurus, lurus. Lawan sira doang. Oh, jemang ngedoh, jemang ngedoh. Nénten doh, titiang arat nénten doh. Ratu Betari Sasung. Aksamayang, yén bet pradé, iwang antuk titiang matur nyanggan Paduka Betari dados majangan tanpa Paduka Betari. Menawi tu wénten ayah-ayah titiang sané tulung ngiring Paduka Betari. Nuru ini, yén mengkéné luir kasirating tirta amerta ritual sira rami. Déwa Ratu, ledang dikayun Paduka Betari énten wénten. Sané nyamit napi sané masalah. Wit nyan kasidan kita ngaturaken bakti luir kaya mangké anggawe purna marikanang antuk. Déwa Ratu, sampunang kemangkin ping satus mlekutus malih titiang nyerwani mriki ke jagatan. Mangda prasida malih titiang ayah ringangan Paduka Betari. Wangkana juga rikanan-kanan jana pada kabeh. Nggih. Berarti muang sisya. Antian sumuyu bakti kelawan ikanan keratuan dirahtas. Mawuwuh sayuwakti sané makawinan ledang ring sajeroning dayan paduka. Duaning sami para jamaah iratu. Kadi asapunika para sisya druéné ngatad ngatad sembah bakti nyambrang ring linggih paduka. Wangkana juga ikanan jana pada kabeh. Tan surut bakti kelawan Widi anglakonaken ikanan yadnya muang sepat siku-siku agama. Sané taler makawinan gargita ledang ring sajeroning pikayun Paduka Betari. Duaning para janané makasami majalaran antuk nénten surut-surut nglarang yadnya ngrajeg agamané niki ring jagat taler. Makuar ledang ring sajeroning kayun Paduka Betari. Iya, biakta anggawe, yata kasukertan ikanan jagat, kasukertan ikanan swadésa. Ratna mawinan kadi asapunika. Sangkaning swadarma kadi asapunika, prasida ngrajegang darmaning agama kadi asapunika taler darmaning negara Paduka Ratu. Iya. Menawa kita kamuruh. Sadinaning mangké maka nemoning tilem sasih kasih. Manemayan sira rami mémé bipraya asuci laksana. Iya, to Déwa Ratu, bedaging pisan. Kadi telocanan Paduka Betari. Lali, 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 sayangan. Sengkepaken piranti pasucian sira rami. Déwa Ratu sampun, sampun. Bang Hyang, Bang Hyang, Bang Hyang, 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 Hyang. pepareng lumujud marikanang tetaman. Pingiring sira nami. Sayaga, sayaga titiang Ratu durus. Mamargi, mamargi pada ka Betari titiang wantah sairing. Inggih titiang. Tut urin lampah sira maketuan. Déwa Ratu masadéwék, masadéwék titiang Ratu. Bagi. Sadurung masuci laksana. Enak mangké amolahaken ikanang kelakuan ruhut. Aja mangedoh, aja mangedoh. Déwa Ratu, tuh kapan titiang dong ngiring sapamargan pada Betari. Lila, lila, rituasi kematian. Masuci, masuci Ratu. Sarana pasucian. Paduka Betari Ratu. pada dali. Nah, jadi sampun puput kadi anggan Pater Batari, inggih. Asuci kadi asapunika taler sampun maecan-ecan malila cita. Wantian mubah-mubah suka lila paripurna marikanang antuk daya. Déwa Ratu, mecihna ring sajeroning swabawan Paduka Betari, mungguing ledang ten kadi-kadi ring sajeroning atmani. Uli kanan ikanang mémé pinaka guru, maha guru marikanang jagat. Madaging sakadi tel wacanan Paduka Betari wantah kadi anggan Palungguh Ratu. Pinaka maha guru wénten iriki ring jagaté. Wah, ikanang janapada asisia muang aminta ageguron lawan sira rami mémé. Makuéh pisan sayuwakti para sisiané. Rahina wengi sayuwakti pada tangkil ring anggan Paduka Betari masajah-sajah ring sajeroning aguron-guron sayuwakti. Mapan sesanan sira rami mémé pinaka pamuruan ikanang aji paniwa. Wantah swadarman kadi anggan Paduka Betari, inggih, kalimbakan swadarma, pangajah-ajah pangiwa. Kunang sira rami mémé angambekang ikanang ambekin swadarman sira sang maha. Duaning kadi asapunika swadarma. Kunang anggan Paduka Betari pinaka maha guru kadi asapunika. Rikala niang amrih akan ikanang sisia. Inggih. Muatan para sisiané makasami. Kunang sira rami paniten rikanan ikanang sisia. Sadurungipun pacang nunas ajah-ajah ring anggan Paduka Betari, sandang tureksin riin kan kadi asapunika. Pilih-pilih pan natan papa ikanang guru wit polah ikanang sisia. Mangda nénten prasida raris paring codé cacat linggih kadi anggan Paduka Betari. Pinaka maha guru wénten iriki ring jagat nira. Apan kita pinaka yata andel-andel sira rami. Inggih. Wenang kita rikalanan wang prapta ing kéné aminta ajah-ajah, aminta ageguron. Kita wenang anepasin anitén ing kanan-kanan calon. Mangkin titiang mangkin menyekili-kili, menyekili-kili, mekili-kili. Napi nika? Mapili-kili. Oh, itu, menyelidiki. Nyelahang gitu, pada. Nyelahang. Ngaplis satu ngaplis. Mangkin titiang mangda nyelahang sang sapasira ugi para sisia sané pacang nunas ajah ring anggan Paduka Betari. Uli sampun tetes kénten kayogya yata biata kalawan loro wau prapta parek lawan sira. Yan sampun raris memenuhi persyaratan. Ada kénten kami demun wau ipun dados tangkil ring ajeng Paduka Betari. Bilih-bilih yan kasidan. Ayo kita merihakan sisia tan. Ayo kita merihakan ikanang wong tan. Kok milih sih jadi guru? Sing dadi milih murid petani, wong tani. Anggen itu namanya pecelehan. Seret deh. Apa ya? Dua-dua sekali kok. Para jangan kalau kata pelecehan. Mémé dadi guru. Ampun, gemes-gemes. Tingkahin sisia manuting guru, titah guru, nyai patut satinut. Oh, kadi asapunika. Duaning pinaka murid patut satinut napi sané kaajah ring sang maraga maha guru. Bilih-bilih yan sida nyai ngalih murid pang makulit aglumanten salah. Tinggi. Kan. Nah. Nak napi maksud pang wénten matiosan kén anaké tani punika bin klumadan salah, ada bedanya. Ada apa nika? Yan sang tani kan ada. Nggih. Indik SPP. Amojar mangkana. Yatna-yatna kita sadinang mangké angemit ikanang kedatuan, angemit ikanang agegula. Déwa Ratu aksamayang, aksamayang benyo titiang Ratu duaning liang idep titiang nira kadiangan Paduka Betari wénten iriki masolah ring PKB. PKB. Betara. PKB. Nah, mawinan nak liang titiang wah, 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 puniki mawinan saplak-saplak titiang. Ngening lila mangkana. Iya, Ratu. Sama juga sira rami lila paripurna angampén mangkana. Ratu ledang, suba bawani Ratu panas bersinar-sinar, Ratu. Aja wéra aja yatna. Saya gon. Agi. Kalungguh, kalungguh, Ratu. Banggiang, banggiang, titiang nyelapin para sisya sané pacang medek tangkil ring angga pada durus. Palinggih, palinggih, Ratu Betari. Oh, ale, ale. Luung cara mulah kuluk mana hehehe. Tiga. Sengap jelema buduh. Wong buduh yang penting ada ajak buduh. Hui, hui, hui. Suksma. Luar biasa, suksma pada penonton sareng sami ring Pesta Kesenian Bali, ida dané sané dahat kusumayang titiang. Yén bo kéné apresiasi budayané ajak makejang ngidang pakedék pakenyum lén gumi Bali ning sap kén macete di Bajra to. Jalan jebol, banjir di mana-mana, jalan anjlok, semen murah, tapi hari ini kita bisa berbagi senyum bersama untuk tetap eksis dengan seni dan budaya Bali. Oi. Bungut sini nutur sini. Lambe. Adi lambe dia. Bungut tuh kasar. Mangku bungut-bungutan ci. Bungut sini. Oh, siapa tadi orang bungut? Do. Cang matakon kén ci. Apa takonang? Ida Betara Brahma dija malinggih? Bungut paoné. Oh, dadi orang bungut. Omong ci. Melestarikan seni aéng tutur ci dini. Mun sing iraga melestarikan seni, nyén ajak melestarikan seni. Cang sing masalah nak ngelestariang seni. Mun ané masalah ci? Ci bas liu ngorta jumah ci né kan sing ada milih ci. Mai ci ngaba satua. Bukan sing ada milik, uang itu maksudnya. Ini nak iraga nyatua, makanya bang iraga media untuk bisa berkreativitas, untuk berseni budaya. Sampaikanlah informasi sesuai dengan kemampuan kita. Pemirsalah yang memilih dan memilah mana yang pantas dan layak untuk diikuti. Yén sing satuang dini mai kemo sing bondrés kolok tadi ni. Sing ja masalah bondrés kolok, yén iraga to ngomong singkat, padat, dan efisien. Contohnya gini, model di sini kosong, di sana kosong. Di sini kosong, di sana kosong. Meli senter misi super busa. Wih. Bukan saya berkata bohong, ring Art Center memang luar biasa. Sing ada aja. Di sana kosong, di sana kosong. Betul. Karena memang tidak ada pementasan. Kemarin nyata hidup itu di sana kosong, di sini kosong. Meli senter, meli super busa. Apa hubungan senter jak super busa? Pantun nadane gauk cang bungut sih. Yén pantun sih gitu gendingannya. Pantun tuh nak misi syair, misi arti nak gitu. Itu pantun. Au. Bagian dari seni. Bener. Ci mapantun, cang mapantun, sing pantun tidak ada dinamika. Tunjukkanlah kemampuan Anda, tunjukkanlah kemampuan saya. Itulah dinamika seni yang ada di Bali. Manut Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Oh, Désa Kala Patra. Dadi ini cuma ngomong Désa Kala Patra. Désan sini apa nih luung nih? Ci uli ja. Cang uli Buléléng. Cang Tabanan. Oi. Sing lah bisa nganyudang jalan. Hah? Nah, ci uli gitu. Apa tuh nganyudang jalan? Oh, jebol itu. Kleneng bisa ngaé macet. Adi kleneng ngaé macet. Bajro. Sing lah teh. Cang matakon kén ci. Ci ngelah gumi mabesikan. Apa? Kungkulan. Buléléng tuh. Saja no. Bener. Luung mula. Ci ngelah gumi nyidang keluar seketika. Apa tuh? Dadakan. Cing. Ini jangan orang ditu undang dong. Ini liak ditu undang mainnya. Wayang tuh, wayang. Pang ada sirkulasi liak yang kéné. Bener ya. Iya, ci gumi siapa ngelah, Bin? Ngelah magenep, ci ngelah gumi ngidang negor. Apa? Cit, cit. Omong ci. Oh, tongos nak ngulungang truk liu tuh. Adi ngulungang truk liu kayaknya. Sing bani nak kamu sopirnya ndak takut. Mas, takut saya digigit, Mas. Gumi Bali itu tenget. Makanya kenapa Bandara Ngurah Rai jangan di Tuban? Apa ngerenang? Ngisi dang kéweh. Apa nganginang Karangasem takut diculik. Apa ngauhang ke Jembrana takut dicekik. Apa ngajanang takut gigit, ngelodang takut ditanjung. Makanya tenget gumi Bali. Tenget gumi Bali. Cang lah gumi Tabanan tuh. Ci gumi Buléléng, Tabanan dek Buléléng. Ngelah gumi. Bener. Apa ada di gumin sini, di gumin cangé masih ada. Danu cang lah. Danu cang lah masih. Cang lah danu. Cang lah danu Tamblingan. Cang lah danu yang paling berat di gumi ini. Apa? Beratan. Banyak masalah danu sini berarti. Banyak, ibi panakan, ponakan cangé kelem itu kan masalah tuh. Artinya keberatan dan gunung cang paling liu lah. Gunung apa? Gunung Batu Kawu. Cang lah masih gunung. Gunung Sanghyang. Bedawang. Puncak Adeng, Puncak Kedaton, Puncak Pun. Siapa nah? Cang lah masih gunung. Gunung apa? Gunung Batu Karu. Cang lah tuh. Cik jelema lengeh nih, oh, menurut astronomi mula wilayah Tabanan, tetapi menurut Raja Purana mengatakan seperempat bagian daripada Gunung Batu Karu itu adalah milik Singaraja. Oh, berarti cing ini aja cang gunung itu. Gunung cina ngekos ya, cangé kéngkén ci. Gunung seperempat ngekos tuh ngomong ci. Oh, gunung saya ngekos. Oh, nya sih. Itu bukti nyata. Bén mani makeplok lahare, pasti ke Buléléng atengah tuh gumin cangé urungé dani cing orang palahar. Tapi sing bani lahare ke Buléléng. Adi sing bani? Sing dihormati, tidak punya nilai lahar di Buléléng, lahar di cicing tuh. Yén cuma oh, waduh, lahar liak, lahar teko. Jadi oleh di cicingnya lahare teko. Cicing, bisa lahar dari cicing tuh. Wah, dia aja lahar, dokter bisa dari cicing. Ngawak ngomong. Pisagan cangé da umah. Bukannya masuk tamat dari dokter, marah mula, "Wah, cicing ini dokter," jadi. Ngomong sih. Tapi ulu luung bahasa Buléléng sini. Tadi gitu. Anggo di seluruh dunia sampai Malaysia nganggo. Ada tawang. Di Malaysia mah balik film Upin Ipin gitu. Engkén. Ke mana? Ke mana? Tak tahu lah awak. Kita kayang panak cangé milu. Bapa, bapa, kal kija, kal kija. Kamenang kaja ada raksasa mengkilat putih punya nangka gitu. Ada raksasa mapisaga ngamah sambal sera. Makala cang ngelah misan megaé di Malaysia. Bener. Uli Buléléng. Oh. Megaé di Malaysia. Begitu. Wih, kena kasus di Malaysia. Adi tawang ci? Perkosana jak timpalné. Kéngkén né? Cang telepon sing nawang, ya mau demen merok mini, koné nak budaya raga sing kéto ya merok mini tiba-tiba ditu. Orang beli telepon tulungin cang jep cang perkosana beli. Dija né? Beli cang di Malaysia beli, beli timpalé ajak tidur bareng beli, biasa cang mencari jep perkosana. Adi cang telepon polisi né telepon kéto. Au, polisi telepon. Kéngkén carané ngomong, patuang dé nak bahasa Malaysia, jak patuh bahasa Buléléng mirip kéto. Tahu nak ganti kantor gitu. Polisi ya. Bener. Begitu, Pak polisi tulungin saya. Kenapa? Kenapa gitu polisi? Begitu. Saya diperkosa gitu. Di mana? Di mana? Apa di mana belalu ini gitu. Mana di mana tuh bahasa Maksudnya di mana tuh di mana? Di mana? Di mana? Lalu Lah, makanya kalau salah kita berkomunikasi bisa beda akibatnya, makanya sih sekena aja. Mula gitu lain bubuk, lain lubuk, lain belalang, lain ladang, lain ikannya, nak mula biasa gitu. Iya, lain ladang, lain ikannya, ladang. Tadi bisa ikan. Ci jelema lengeh, sini pidana ladang. Betul hujan, tadi kolam dia misi ikan lah gitu. Mancangnya jalan bisa di kolam. Jalan apa udah di kolam? Bukannya belabar cang nyalonarang kéné rang. Oh, mal mal liak kata jam keluar orang ngoyong liaké kebanjiran. Onyong lekas tadi sepeda motor kamu sih tidak kuat. Yén gitu berarti gumin sini biyen berubah dari Malaysia. Apa? Kuala Lumpur. Lumpur kan makacakan. Tapi coba ci berpikir jak gumin cangé bahagia ci jak gumin cangé. Apanya bahagia? Yén sing ada gumin cangé dodonan sing ngidang transportasi lewat cara jani di Buléléng tuh. Bener. Di umah cini nak di semen, melester semen di umah di Bangli buni, di jalané melembang semen. Dan itu diperkirakan tawang ci. Oke. Kejadian langka tuh. Adi gitu terus. Dia nalih uli di pejalan mobil itu asalnya sopirnya kena serangan jantung. Adi tawang ci dia. Yén truk rem blong biasanya jalan itu kan nak ini jalannya. Sing nancep. Mula gitu. Ini jalannya kan. Berarti kan berani ngidang apa ke samping. Kok di sing ngidang? Jadi bisa bulus dan bisa sing ngebel, bisa kan tin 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 dalam blok tuh. Oh. Maka diperkirakan sopirnya kena serangan jantung. Bener. Oh, terus jangan hati-hati. Nak mula gitu ngap. Jadi nak bumi Bali ini 5 bulan ke depannya akan ada tanda-tanda ada harus ngerti. Serius? Ya, menurut ramalan jero Jepang di TikTok mengatakan 5 bulan ke depan bumi Bali akan gelap pada malam hari. Siap, siap, Ci. Ci. Itu semacam ramalan sini, kéngkén sini. Cicak jero Jepang Google, Ci. Cang lablab Jepang tiap hari sing sombong. Itu ngena di TikTok, kéngkén. Ngorin jero Jepang kok macangnya mau kelablab cang jukut asli. Si adi cek lablab, nah, tetengen itu lah, ramalan akan gelap di malam hari. Ada berita masih. Kéngkén. Iya, berita Cilegon ini hujan. Oh. Tiba-tiba hujan. Bener. Kok ini akhirnya, wis sing tawang cuaca jadi tiba-tiba hujan, tiba-tiba panas. Mula gitu. Cek, dia percaya jak balian. Eh, cicil mau butuh iraga di Bali nak mula harus percaya kan balian. Ané paling sakti tawang jani. Nyén. BMKG. Adi gitu. Badan Meteorologi dan Geofisika, itu balian paling sakti, jamoné akan perputaran angin akan begini, sehingga akan cuaca akan begini. Ini akan terjadi curah hujan yang sangat tinggi. Mula gitu. Usan cang man WA uling BMKG. Apa orang? 15 menit ke depan, Bener. Air laut Pantai Sanur akan menjadi asin. Adanan sing ngomong sebenarnya bahwa air laut mula asin, adanan asin. Kan aja kau ngorta dada-dada. Ci pas lebihan munyi, ci. Lu tadi jauh orang ci lebihan munyi, ci. Aw, kagian cang aja lakuna. Ih, barengan cang urus. Tuh ajak yuk. Adi gitu. Iya, udah di watangan jani. Jadi, sing gitu, turi nak bekancingin cang pintu jumah, marokan cang ini bepelan dini malunan. Doa aja ke ngorta, mungkin jadi calonarang Kases nih, Kases Bali akan menampilkan pementasan calonarang di Pesta Kesenian Bali. Oh, betul. Bangké ini pang sing nak cenik anggon bangké itu namanya tidak bisa memelihara anak kecil. Jani pangané seken, kaki anggon bangké, kan tinggal menunggu mati kan, kondén mati mau bobo tanah tuh. Makanya mani yén dia mati kaki mani mati. Oh. Dut. Yén seken mati bén mani. Yén né mati, dut tanem. Man kéngkénang. Langsung abénang karena bapan cangé 2016 mati tanem cang kayang jani sing mentik-mentik. Oh. Eh, dia nak matanem anto hidup tanem melengah mara mentik. Begitu nih tanem hidup, hidup. Gamelang, gamelang, gamelang. Nyak matanem. Nyak matanem. Eh. itu? Bunga merak. Wah, miskin hidup ci, Bu. Dabdabang kaki. Cara di Krishna. Ponakanku. Dabdabang kaki, dabdabang. Galah. Oh. Terus sing gamelan anak tua anak itu. Men gamelan apa? Itu kepada anak kesedra tu. Gamelan kesedra. Nyén bang ci nak gamelan kesedra. Begitu memunyi ngajak anak tua. Tromong ci pangko. Mat san mirip ci ngenot jeneng kaki eh. Melah ibu memunyi ngajak anak tua nah awak pergi nontik maro ipi. Bener. Konen lekad ci ngajak mémén ci jelemone pada di pergino. Eh, mémén ci kaki ngemitre nang bidan. Bodong ki ngemitre mémén. Ajan. Tapi ki orina berangkat. Yo, mémén cang pemati, mana milu mah? Suatu itu mitrain mah. Dah. Begitu ci memunyi ngajak anak tua. Bong mati, boman mati urin mulih ngajak Sang Suratmo. Mati gitu. Woi, woi, boman kaki mati, bo. Menek kaki majalan, menek kau angkul-angkul eh. Bener. Jak dua nak nakoneng kaki. Oh. Wah, ki ya boleh mai ketua kaki. Begitu. Mati ketua kaki. Mulih alemu mulih. Suargan mau rehab. Ya. Titi uga lagi le kalubah eh. Tadi apa? Jalan tol. Kayang terus lu. Tadi itu. Karena sing ngidang nang ngaba lembu ke swargan karena gung tut rai ngaba lembu. Beli sing ngidang sih. Soalnya jemput cek tutut hai menek lembu bisa nyemput. Ini apa pengalikan bumi adanya apa tawang? Oh, lembu cuma kaki piarang oh nyemput nang sini. Kayangannya kalau usulan cang asal tampil di PKD juga bade yang mau nyemput. Pangkain luar bade ngigel. Do, ci orang yang berpendidikan dan intelek do ketuangan jeung nyemput penyanyi nganggo bade. Bener, jadi lembu tuh apa masalah sih? Jadi lembu kayangannya bisa menek-menek kang bin. Oh gitu. Oh. Cina nyoba mau. Nyoba apa? Lembu tuh. Bade. Apapun itu kita harus tetap mengapresiasi. Betul. Ya, suba nyak nyalane ane madan seni budaya Bali tetap harus diapresiasi. Makanya nak saya ngorang Bali ini apa yang menjadi daya tarik terakhir di Bali? Apa? Sing Julian Gedung. Apa? Sing Julian Pasih. Apa? Sing Julian Gunung. Apa? Liu nak ngelah pasih, liu nak ngelah gunung, liu nak ngelah hotel hebat, tapi seni budaya Bali, taksu adat tradisi yang menjadi warisan, yang menjadi ciri khas iraga. Iya nilang tentu buah harapan iraga dari daerah pariwisata. Betul, salah satunya adalah etika dalam berbahasa. Makanya cara ci ngomong jak kaki sing tadi kita merenak pesu goren ci mati. Aja. Yang nyapa nak lingsir harus ada. Mau tahu apa sing nih? Wow, masuk kan ci degeh-degeh ngomong ci sing bisa. Nah, masuk cang beten, masuk sini lantai dua tuh. Aja dia ngomong ci kemik dia weh. Tuh. Engke ki kabare ki sehat. Monean ya. Ai, kelo sing tepung. Ah. Mau kelo di jelema. Masuk si tegeh-tegeh, mau pete sing bisa. Iya. Petakon jelema tuh. Awang sing sor singgih, sor singgih nyandang plajen pang sing mengulah pesu. Yen aja ngoto, wah, situ nimidan tu mana mau minta wastu. Ulian raos raga nemu ane madan sengkala, ulian raos nemu ane madan rahayu. Bener. Oke, itu nah, ini nah carane. Engken. Kaki ini kan suba agak wayah umuré. Begitu maksudnya sing pejalané pang sing lama di jalané. Kan biasanya lewat di Penatih saya ke motor adéng-adéng kéné agak mengganggu lalu lintasnya. Tuh di Penatih tuh menang kelod lakoné. Hah? Kaja lakon di Ciko Maria tuun. Itu lebih cepet kok perjalanannya. Pang sing besadéng-adéng ya. Gedé, gedé, gedé. Wah, sista manemu Laksmi bungut ci. Yang ngurin pang lebih cepet satu hari kok nyidang kok tembus itu di Sorga Nirwana Resort. Sorga Nirwana Resort. Ah, bén mani ada kija. Sing ada kija. Mulih ka Penatih nah. Mau dia. Klepot anu bunguté. Metakon ki kéngkén seger. Aja. Gitu, coba, coba. Hormat, benong aja anak tua, men sing ada anak tua, ada sing jelema cai. Sing ada cai. Ci napat nang gumi suba luung cara jani, eh. Bener. Lega seluk. Alah, alah, alah. Gigi sang nak nitik. Lega seluk sing jelemané. Peh, kaki mati. Belanda teka mai jelemané lawan. Eng, sing otoné keto-keto, eh. Oh, kaki lawan Belanda tu. Jepang, kudang Jepang, wapas sekiulen pidan. Jepang aning menjajah iraga tu. Eh, dah umah Jepang. Jepang apa ni? Ungkul-ungkul gentengé. Jepang jukut, arane tu. Apa Jepang? Men sing tu, abas tetak kenasan tas. Tu mara, ya. Tu mara Jepang tu bapan cangé tu. Engkén. Gunung Pantigang. Oi, uji kebo aja gunung apa Pantigang? Oh, menceki bisanya, oh, gunung liwat tu pin Pantigang tu. Sedang sing gugu ci. Dia aja ke ngorder, dia aja ke ngorder, lemah stres ni, sing ada nak milih, bukan cuma. Segar, segar, amun. Nyén ngono sing nak milih. Ci, Bos. Nyén. Bungut ci ngomong melang. Ada mirip tapi bedik. Lén artiné sana mirip, ci hidup kecengat-kecengat, ci besing mang suara koné. Ci jelema lengah nak ngoyong di Badung, orang ci boblos ke Tabanan, ci ngai-ngai. Cuma besing. Ora yo, ora yo, milu pilkada ke nenek-nenek, peh. Ayo. Melali kaki ke umah yo. Engké. Kadang sing mang ucapan selamat. Ayo. Lewat di perempatan Kediri, tepuk foto nih yo. Engké. Apa artiné nih? Nyelak jit di mirip. Sing, gitu sing artiné. Tebesing man suara not. Aku gagal. Ci gedé, bin gedé, ci bin. Yén sing inget-inget cang Sanggar Gases nih. Lekad cangé uli di Sanggar Gases ngaturang ayah bisa bebesing meseragam poloné. Bisa cara PKK dajan désa ban cang. Oke. Dajan désa ni mulih PKK-né pasang nyalon tu pas seneng titiang PKK Banjar Daja niki. Sareng 480 anggota tiangé. Menapi, Bu? Tiang nunas kebaya. Oh, nggih, nggih, nggih. Bang, kebaya 450. Oh, kan kampanye, eh. Bukan kampanye. Nah, bukan kampanye tu. Ya, pemilihan 14 man suara. Bin, cang kamu si mau kramo, budu-buduang bajuné kumpulang ulian. Tuh. Aduh, benci sing ikhlas lagi jelema. Oh, tuh aget kebaya yén tuh tapakan barong sumbangan ci engkén. Ulian sambal barong gitu, Ci. Oke, windu méru ni pura buka aja lumpang méru ni. Oh, jelas gelem cinen sepang gue. Aja deh ya runguanga ki. Nak biasa gitu ada. Ang, nak jelema gitu, nak orang ada kéné, ada gitu. Ayo, kaki kudu umur jani ki. 80. Wah, 80 nu bidang kéné sehat. Ruwet ten, sing ruwet berpikir. Bener. Ruwet wabu pikun, apa ruwet? Siap, Bang, boy. Siap, yén maya cangin siap nih. Jejak cang bongkingin. Ayo. Ajan nih. Bener, yang penting nu ngidang sehat selalu. Kéngkén carané pang sehat ki? Besik, da ruwet-ruwet berpikir. Bener. Kapah ngramang pisaga. Oh. Tenang hidup cia. Itu. Nah, ugan Covid raga diajarkan tidak. Jani sing raga belajar di Covid raga diajarkan apa? Bener. Protokol kesehatan. Jaga jarak. Benar. Jaga jarak. Tuh, ngerambang, ané sing mulai rambang, jaga jarak. Cuci tangan, jangan mengambil yang bukan menjadi hak kita, biar korupsi tidak semakin marak terjadi di muka bumi. Tutup mulut pakai masker. Bener. Do nyatuang timpal, do ngrunguang timpal. Saja. Fokus kepada kepentingan pribadi, fokus pada swadarma dan swakarma. Astungkara Bali bisa metangi, astungkara Bali bisa terwujud. Sudah pasti, sudah betul. Jani ngoto ya. apa pidan aja. Ah, mula kéto né kaki ditu ya mang melajah pidan. Artinya pola hidup santai. Oh, santai. Bener. Ruwet-ruwet. Maksudnya? Oh. Pola makan diatur. Yén kaki teratur makan. Bener. Makanan yang berkaki empat tidak. Modelnya sampi. Apa? Méja. Dampar nih, kéto damah. Ayo lah, karena tuh masih uwung bungut tuh. Yang berminyak-minyak kurangi. Lebih celeng. Apa? Solar. Yén cang besik bang pesen aja dokteré. Nggih. Da sengap basang ci ba ngedénang kéné asam lambung ci ba parah nih. Da makan makanan yang mengandung kolesterol tinggi. Contohnya, bé céléng megoreng sing dadi. Ada ya? Sing dadi, monang malu yén bé megoreng. Wah, lolor bungut itu. Céléng megoreng kok nih, Mas. Sekarang kuali dia bakal tangan. Sedang goreng gimana? Monang kok nih malu dong nih megoreng, Mas. Oh, soal daun-daunan tuh masih ada. Apa tuh? Daun pintu, daun jendela, gitu tuh masih aman. Pelebén arané belek-belek. Modelnya. Apa? Tain belek. Dua tua ngorinané soléh-soléh. Janji ngomong kéto ngajak kaki tuh. Benehné pang rahayu ya ratu kaki makelo ajak cang seger benehné. Sing kéto nah. Tuh kéto basang ki keras ya. Nih, ratu. Makelo sing tepuk, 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 cara kata emat kan kéné gitu. Gelem masih cine ngap. Itu agak ini busan baru muka baru gitu. Bener. Tah, ci, tepuk. Dokter Indra Wirawan gitu, swastiastu gitu. Swastiastu, yé, Dokter Indra, Dokter Indra. Punapi gatra Pak Sengap, nggih, astungkara. Bener. Sehat, karena Kang Wang pun pemilihan ini, kita ampun lewat politik sudah berlalu, jangan diingat-ingat lagi. Hari ini kita fokus kepada membentuk diri dan membentuk ada madan seni dan budaya, fokus kepada swadharma masing-masing, kata. Bagus, bagus, bagus. Ngajang malu ngajang, kata kopi, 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 kopi biasa. Ngajang, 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 kata jeg mana si Jinggo, jeg sing kerasa, kan. Ada, kan? Mendua telah obat sing kerasa. Seduk nih di pasar. Lek-lekan kan rambang, Ci. Aja ki jeg rasa gelem nih, Ki. Udah nah basang nih kena ndek, Jo. Pahang nak angwang naik. Oh. Pung, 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 kata basang ki asam lambung, Ci, tuh. Cara kendang arja, mungkin pung, pung, pung. Asam lambung, Ci. Daripada kendangan belum tuh. Semangan bangun utah-utah. Yén semengan bangun majujuk aja biasa. Yén semengan bangun utah-utah sing mabuk di balik. Kita mau lengah metakon. Semengan bangun utah-utah. Itu sing maksud, itu sing maksud kaki ngap. Kengkeng ki. Kéné maksud kaki salah gagal. Coba sang kaki bener. Si pada nang ngorain ubat, pada kenambahin dingang, bungut si kemik je. Nah, nah, nah. Ajan yén semengan mara bangun sikat gigi utah-utah. Bener. Yén sikat gigi sing utah-utah, sikat gigi kosok, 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 terus sing utah-utah. Memang kelo aja sing bangun sing itu. Cepedil, Mas. Memang aja ki liu saja cicilan tuh sudah pada apa? Ya, nih. Wih, ngomong aja jelema bodoh. Sing mula mara pas masih kata kadang gitu ya. Oh, asam lambung. Seneng badannya tuh. Asam lambung gitu. Sangkali ingat. Terutama biasanya liwat di muka kamar mandi itu. Bener. Gua baru mencelep ke konen di kamar mandi, baru murah muka liwat muka kamar mandi buat ketemu kadang-kadang. Ngil malu kloset ki musiam. Sing. Oh, benar. Nah, sing misi kloset kamar mandi cangé lantang saja. Bobok. 14 meter lantangnya. Kamar mandi apa lantang 14 meter? Lu dangin rumahnya dong, iya mengalir. Lu dong, Cing, Tuhan, kan ada Tuhan. Kamar mandi. Cing lah kamar mandi dua kali tiga, besombong. Cang 14 meter lantangnya. Oh, benar. Bukannya nak mau mula padi uyut, ngelebang belelek. Sila kae itu. Sing tadi kita nak pemerintah sudah menertibkan, jadi harus WC. Harus nge-WC, jaga. Ini sing ngelap. Ini sing ngelap. Sangkalang raga toton harus harmoni dengan lingkungan. Begitu. Kadén raga ngelah konsep Tri Hita Karana. Tri Hita Karana. Hubungan manusia dengan Tuhan, manusia dengan sesama, manusia dengan lingkungan. Bener. WC harus ngelah itu Tuhan. Mau no sanji. Mun cang matakon, cang matakon ya. Ngil, ngil malu, ngil malu. Kéné, kéné, kéné. Pang sing ci gelem nah, kaki ngurin. Terus terang bang makelo aja ci ajak kaki. Kaki masih kéto cai gapul. Bener. Élingan niki semeton, apa adané asam lambung pembunuh, apa adané ketiga. Oh, pembunuh pertama? Jantung. Pembunuh kedua? Ah, kanker. Pembunuh pertama tuh pikun. Bapak cang mati karena pikun. Kenapa? Sap mangkihan dong. Ada kéweh kéné ngomong jadi. Ini jantung kok, itu jantung kok bunuh. Hidup. Penyakit jantung. Oh, gitu. Jantung koroner. Oh, itu jantung, salah satu jantung, tuh. Jantung koroner, jantung 12 pas nih gitu, udah, no. 12 pas enggak, nah. Jadi koroner kan sepak pojok tuh koroner ada. Ada. Jantung. Jantung. Asam lambung. Asam lambung. Lambung. Itu jangan dianggap sepele nih, Kang, penyebabnya karena pikiran. Bener. Kaki mang resep. Engké resepné. Resep Usada Bali. Jadi di Bali, pemerintah Provinsi Bali menggiatkan ané madan Gotra Pangusada. Apa tuh? Nggih, para pengusada-pengusada yang menekuni dunia lontar, bener, dunia babad, nah, dikolaborasikan dengan sistem pengobatan tradisional dan modern, diberikan ruang di Rumah Sakit Bali Mantara. Makanya itu yang mau Sangkalang ubat Bali nénén jangan dianggap sepele, bén mani sih kau. Oh, bener. Semengan niki sané makta HP catat nggih. Sané makta pulpén buku catat. Semengan. Bén manyang, bén mani semengan pelapah nggih. Oh, sing ngidang. Ada sing ngidang. Sing ngidang dia. Ya komporé buka dong ngadep tuh. Pelapah nggih situ. Oh iya, pelapah. Rodok ya di panci ya. Betul. Nah. Ditu masuk soroh bebungkilan. Bungkil jepun. Bungkil cepaka. Eh, bungut kemit sini ngamah bungkil jepun cara cie. Isén kunyit jaé ceko. Tuh, isén kunyit jaé ceko. Isénné lebin. Isén lebin. Bang, adi lebin tuh. Karena isén tuh penetral. Oh. Tengah ya di panci masuk bedik wangén, bedik nggih sampun parfum gitu. Bogarum. Oh, wangén kan cang nih. Tingkih tuh wangén adané tuh. Bogarum tingkih. Si duri maro masuk babaan. Babaan kulit. Babaan kulit beceleng. Si duri masuk kecap bango. Babi kecap tot. Aduh, mama tuh. Udah, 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 ke penanti laku ke kedua, lakonmu dikremasi. Yo ngok luung. Tuh, obat pasang sedok adané tuh. Yén sing ya bes nak tua san ngonto. Bener. Jén aja nek ngonto kawadin karung nasi. Oh, bener. Aku ke TPA Suwung pas sedang runguan. Jén ngonto sing masulut wah jén nak mula nak tua mula gitu. Aja nih. Ya nak tua tuh nak kadang-kadang di Bali tuh usia tuh beda ortone. Saja. Cara ci cang kaki umur joh. Bener. Makanya ci demeci ya cang ci muwa ya cang. Ada cang muwa ya ci. Menu muci selisih bin 15 ya cang tuh. Oh, sing ya gitu maksudnya. Eh, ci muwa mai. Oh. Yén mau ci kaki marah mau om. Om dia. Om suargan umur cang gitu mau om. Kalau anak mati dan ini bong-bong ringkas geningang pada jabale. Iya. Mamiut. Mamuit. Mamuit Narendra. Sastra tuh udah kayak tua. Khusus nak mati-mati dengan normal yang cara kaki lemu brengkengan di hidup itu yang tuh geningang mamuit itu pas lanus jalannya makanya memiut hidup yo pidan. Mamiut Narendra bangun lu bangke. Sing gitu maksudnya yang ngomong aja anak tua tuh nah ada tingkatannya nggak tingkatnya kan biasa yang iraga ngorta yang ngajak umur 15 pedurung ngajak umur 15 pasti ada jenis pertanyaannya lelan ki. Yang 15 aja umur 15 pertanyaannya seputar sekolah. Ci ja masuk ci kelas kuda ya nih. Kini ini jani yang paling keren jani ci peman sekolah cang sing mana. Oh, jadi. Oh, itu 15 tahun. Oh. Menék béné umur 30, pertanyaan seputar keluarga. Gimana? Ci ja nganten. Ci kuda ngelah nak cenik. 30 tahun betul. Oh. Menék. Yén umur 60, lén kan petakoné. Engkén. Ci sakit apa ngelah jani? Ci kuda gulané. Kuda saram susat. Saram urat. Saram susat. Saram urat, saram Ah, ini saram urat. Asam surat. Hah? Apa adanya tuh? Manis semengan pelapah iya. Celepang bawangen. Asam urat. Asam urat. Umur 60 tuh. Umur 60. Oh, menék béné umur 80, ketemu aja umur 80, lén, Bin. Engkén. Timpalé nyén gén nu idup. Lu betul. Yén umur 100 aja ketemu aja umur 105. Oh. Kéné apa ya telu? Engkén. Saya ngomong malu makelo, akhirnya ngomong besik. Apa? Ci nyén. Bebalik. Biasané ajak maling siap pidana. Aci asané jak ngecoseng témbok pidana. Biasa tuh. Kéto mau berjalan. Tapi jani ané perlu raga tekankan kepada generasi muda apa? Apa? Di Bali dengan tingkat yadnya yang luar biasa. Benar. Kita melihat spirit yang luar biasa, ritual yang luar biasa, tapi angka bunuh diri terbesar di Indonesia di Bali. Ini perlu. Jadi gitu. Iya, karena raga jani bu spiritual tuh anggon khusus untuk action. Contoh. Ke pura mabakti, kurenan cang anggon contoh. Nyén? Kurenan cang. Nyén? Kurenan cang. Jadi gedé lagi. Bilang kaki, bilang cai orang kurenan nang kaki bejak malun kedék bungut. Jadi gitu. Ajan Pak, ajan Bu. Oh. Jeneng kurenan ni sengap bejak jelék. Ajan. Om Dén, Om Dén, ané encén kurenané. Tuh, né bungut dé tebal tuh. Wéh, telon tepuk kaki kurenan ci miak ngajak dagang bubur kacang ijo, eh. Ijo. Ajan di peken beli kacang ijo. Di bisi mayagan. Kan kecemung nak amah. Hidung awak motor di depan umum. Jauh kan nepuk masih kurenan yo, eh. Oke. Kulitnya kan selem. Nah. Baju putih, aman kuning. Wah, malah liwat di jalannya kéngkén dia cara rantasan majalan. Duh, pilihin gua ngalih kurenan kéngkén kuning. Wéh, yén kéto modél bungut kurenan ci ngap. Di penampan Galung né kaki yakin ci sing perlu meli bé biin. Begitu. Lengkap bungut kurenan ci misi lakar ketek misi. Lakar komoh. Éboh ci ngap. Walék kurenan cangé. Iya, iya. Cara kaki tuh. Iya. Walék kurenan di balap orang pesta kesenian Bali ya bulan dini. Kurenan cangé dija magaé. Dija magaé. Pemda. Wih. Gong kebiar kurenan cang tugas mai sing cara kurenan kapul ngapa montor tek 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 tek. Kurenan cang menék Innova, cang menék Innopi gitu. Ajak sopir pribadi ngata. Ané manggil nyén? Nyén. Bupati Tabanan. Gubernur, bukannya Pak Wapres Pak Gibran manggil. Iya aja deh. Kurenan kapul paling agak ané manggil Pak Aceh. Lian tempe. Eng somong ci. Kurenan cangé nok. Jenis geboh bungut ci benar apa sing ada nak milih. Eh, aja Art Center ci ngabo omong bobok. Aing somong ci mara ngelah kurenan nang panggil bupati kan ke Art Center ci kampanye. Wéh, dadong ci jumah kurenan kaki sing somong. Engkén. Tuhan manggil kaki biasa-biasa. Dadah dong ini manggil Tuhan. Nyén ngadang. Eh, banjar ngaden. Apa tegakné dengki? Nova. Eh, wadah. Berarti bisa kurenan kaki konser ya kok kita rai. Oke. Kita rai menék lembu tuh. Salam. Siapa mati lu beli menantu saya. Bayangné kalau khusus undangnya gong dot rai. Dadi pandung. Ada ya? Iya kalau di pandung Calonarang. Kéngkén mau. Walu lah tuh. Coba makelo. Beli menantu saya. Oh. Semenjak dadong ci mati astungkara. Engkén. Elah kena, eh. Yén bang dia nu idup gedé gaé. Udah gitu. Iyo, ketua DPD liak Denpasar Timur, eh. Dadongé. Iya, orang kan kajang Clioné nyebak mulai. Adi bisa. Ngeliak di jalané jok nes ngajak polisi ya. Adi gitu. Dadi montor sama Samsat lu tiba. Lah ini ada sing nu liak di Bali. Ada ya? Golangka liak ini buané perlu raga pikirin sebenarnya kenapa Bali, gumi Bali campah jani. Apa? Gumi Bali bu mulai langka liak, langka pidan nak jejeh. Jejeh né kéngkén. Do pesu tengah peteng. Bener. Do pesu sandikala. Eh? Do pesu tengah lemah sing dadi karena zaman galah-galah tuh nak nguruk ngeliak. Artinya ada né takut dan nasa itu. Jani dija nguruk ngeliak pempatan pidan mas nang jebang sangat cucu jadi Circle K ditu. Minimarket 24 jam. Ditu dangklang-dengkleng pemuda minum bir lo. Ngambil minum bir Singaraja mau keluar bergaul kena penyakit raja singa nasi. Benar, benar kan ini entaen mulai nyi kalau nijo nih kene jalan. Nyi kalau nijo nih. Itu kayak dong. Tekolen di perempat. Bahaya jani, makanya sétra jani boman bantuan, boman bansos misi tembok, yang pidan sétra peteng, jani misi lampu merkuri nganggo timer. Oh. Itu dangklang dengkleng liak. Nyak ben misi tembok, pintu gerbang makunci tuh. Oh, nyak dadi kedis, dadi kuluk itu. Sing peteng makunci. Makanya trauma liak. Itu. Itu ci mamunyi, Mak. Sing tadi ci itu mamunyi. Sing cang ngomong seken makanya. Iya, itu adalah kebudayaan kita yang ada di Bali. Oh, dasar sastranya tuh nak ada aji pengliakané. Ada. Sastra apa kadénci? Kadénci awak-awak. Itu salah satu bentuk kebudayaan tuh yang sampai juanga ke negara tetangga, baru ci bingung mengklaim liak itu adalah budaya Bali gitu. Men jani nak muruk ngeliak mediané bekéweh. Sing jak itu jani nak beliung apa tulis ci tuh. Liak itu sudah diklaim sekarang oleh Malaysia. Ya, oh, yang pertama kali bisa ngeliak di Malaysia adalah dadongnya Upin dan Ipin. Jadi bisa. Apa di bisa, makanya pang sing ilang kebudayaan ngeliak, ngiring ida dané sareng sami muruk ngeliak. Perlu tuh. Makanya generasi muda jani orang kita sing ada ngugu, beda jani pidan. Yén pidan generasi muda orang do, do. Yén jani orang do sing. Makanya beda. Ini yang harus ditanamkan bersama-sama. Pendidikan kita mulai dari keluarga, dengan media senilah kita menginformasikan apa yang harus kita jaga dan pelihara untuk Bali yang kita cintai. Betul. Makanya jani minum-minuman, jani bedik-bedik mapundut cang sing nombang ci minum. Bener. Bongosang ibu. Do minum, do. Balik Calonarang, Betara, tedun, ci misi minum kuak-kuek di dekaruan. Oh, sing tadi gitu. Yé, iraga harus mengapresiasi. Bener. Nedunang Ida Betara Calonarang itu bukan tontonan, itu adalah sebuah tuntunan yang harus kita refleksi ke dalam diri. Saja. Agar menjadi tuntunan. Saja. Oh, kan tontonan toto pang dadi tuntunan. Tan singa pewarahnya yan tan rumakseng alas, tan alas juga pewarahnya yan tan rumakseng singa. Wah, ini serem, ini serem. Cang malu ngukur. Ternyata ci melajin tuh kan lengar ini nasi. Sing ya masih. Lu nasi cara bubul jit bojog. Bubul jit. Tan singa rumaksania. Tan singa pewarahnya yan tan rumakseng alas, tan alas juga pewarahnya yan tan rumakseng singa. Tidak bisa dia disebut singa kalau tidak bisa menjaga hutan. Tidak bisa dia disebut hutan kalau tidak dijaga oleh singa itu sendiri. Sangkal tuh saling. Nyén nyaga gumi Bali, iraga nak Bali yang patut nyaga gumi Bali. Pang sing raga nak Bali merusak budaya Bali, pang sing cara sinongane makecuh marap menik. Jani fenomena ini paling sai tepuk. Nggih. Yang pura nih. Nah, ini anggon satu nih. Ini perlu pelajaran nih, makanya kuren ci orin, cere kuren cangé model. Kuren ini bungutnya tebal tuh, eh. Ini nah, orang kaki jek itu pang jelas tahu aja ida dané. Engkeh muspa jani ke pura, kuren cang ngon contoh muspa ke pura nyak sing apa bunga. Oh. HP kan bekel sih. HP kan jangko HP siaran langsung, bunga sing apa, dupa sing apa. Bener. Tas M tuh misi HP, kalung jodah tuh untuk pamer selfie. Ke di pura, I Didik apa aja ke? Didik. Kita mau mbak, I Didik bunga. I Didik dupa. Merek odol. Seret, kita nemu menek limane kemik-kemik, bungutnya mau balik siaran langsung. Gitu zaman. Jadi karena media sosial itu sekarang harus pinter-pinter ya gua mengolah. Sangkala yén nak ngomong media sosial itu cara petapan Ida Betara Siwa. Apa tunas keto kepica? Yén ilmu pengetahuan alih itu sinah ilmu pengetahuan cikal mah. Yén jelek cara jani apa narkoba bisa kita melalui media sosial. Bener tuh. Sangkalang dengan enak-enak harus bisa memanfaatkan media sosial dengan baik dan pergunakanlah jarimu dengan sebaik-baiknya. Nah, jadi gini, jari pang bisa nganggo, bungut pang bisa masih nganggo. Aja. Ini dija iraga nih. Tuh nah, ci metakon lin tuni nah, masih kangin makau. Tuh jangan takonang ngajak lagi ngajak kaki adone dini di penepi siring. Nah, di Tapak Siring aja. Di Tapak Siring. Penepi siring kuping ci empat nih. Ngiding ngiring Ida Betara tulah tunggul sing itu. Oh, di penepi siring. Di penepi siring. Penepi siring. Ini kadi mekale. Dini pamekasne. Itu. Ida Jaran Sari. Mekel Jaran Sari. Men kita nak urusan ada pengenikan peparakane pang iraga tangkil ring Ida pang sing kasep saja tangkil tangkil. Ayo lima ribu tongos, lima ribu tongos. Sing mesti gamelan mau ini kan nyucut cara bikul gini. Jek cerontut cang pesu pedidian cang. Ping lima jalan. Kayak tua yo nak cucun kaki onyang tu, cucun kaki. Memang ni buat awang awak selam baju putih salung bana. Tenang buat cara adang jak onyang. Sing cara adang tu. Ané selem to. Nah, boten makremasi to. Boten makremasi, mara kan mayah 32 langsung anus. Benar. Mara keluargané mayah 15. Angeh benteng uliang benteng. Kalau itu. Ada yang Cina gelar sanga lah, né gelar sibak. Benar apa belah? Namanya tangkil, tangkil, makan tangkil. Tangkil, Bang. Wah, inggih mamitang lugra titiang, mangkali titiang parekan sareng tiga, pada tangkil di kiring karang kepatihan. Terus. Dija meli sound kéné anggon karaoke di kamar. Makajang tarang, ci. Tiang-tiang parekané sareng tetiga sampun wénten riki. Wénten Sengap, Gapul, taler. Gigi seneng, Bang. Bungut bo galir bagusang apa? Keles penyantel. Gigi sang ketek. Woi. Mula lén wibawan pamekel. Bagus. Alep. Alep. Oh, wibawa. Kaki kan Bruno kéné san kon. Nyén mumu. Titiang. Ri sapa majalan jarak sana? Iya. Ri sapa medal, Palungguh dané, ri tanya ke mangkin. Pangawis Ida Téja Jenar Gunung Jagat. Sida ngaénang guminé cedang. Galang, jagaté galang. Saling ke manusia sang yang lewat itu. Ini. Buat ngomong ini kawibawaan, tadi mekelé pemekal. Saja manusa kayang betara nyatuangan. Titiang. Antoni mangkana apa, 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 apa. Yén panggih titiang, napi sané mawinan? Nah, yén anu maha wonten ing kedatuan Ramayana. Yén rarah, yén napi wastané yén rerahang ring kedatuan Ramayana, eh? Nggih. Carane, yén ring Ramayana, nyén pemangku sing itu. Waluya sakadi Sang Rama. Oh, Sang Rama. Yén Sang Rama sing bagus. Sang Laksmana né bagus. Yén Rama bijaksana. Bijaksana, cerdas. Yén Sang Rama pemagus, lincah, Sang Laksmana. Inggih. Kadi Sang Laksmana, Pak. Laksmana, cara bener. Yang luar biasa. Bener, Ida Sang Laksmana. Nah. Né Sang Resta Rata. Sengap. Anoman. Yén sing ada bojog né nyidang sing ngaé né madan Sunari. Oh. Harus misi bojog Sunari. Astu nak mapraga Sang Hyang Bayu, apa kadén ci? Oh, gitu. Iya. Sang Rama. Nggih, Laksmana. Rama apa Laksmana? Laksmana. Laksmana. Nggih. Lah beli ané madan Sang Rama. Patut. Luir kadi Sang Hyang Wisnu nyalan anu di jagat. Wisnu tedun bisa banjir guminé. Ah, apa buin jumah ciné tedun jebol dan jalanné bisa siap aja nih tuh. Ya, cara tema PKB diganti. Inggih. Jagat Kerti. Loka. Loka. Inggih. Keharmonisan. Keharmonisan alam. Untuk bersama. Ayo, Pak, muji, muji. Duh, kapan titiang memuji wantah? Sekadi nika indik kawéntenané. Menék ngaji kakiné. Yén suba demen ngajung. Ulian 150 dadi lemah. Nyil malu. Gajih, eh. Uling 150. Kerublah. Dadi lebak. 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 Énggal kaki nyebak. 150 dadi lebak. Dadi lebak. Lebak nang gedé nang kan, gedé nang munyin lebak, eh. Lebak. Lagi? Iya. Ayo, semenang saya dadi. Yén suba ngiring bener, swadarman kaki dadi parekan. Apa kaki-kaki? Padéné. Lembuné suba lekak. Né pokok hati jak motor. Apa tagih kaki mobil, restoran, villa, kéto sing demen nang adi ningah. Bener. Padé, lembu. Kan madaan kaki pang énggal mati. Pang lebih cepet lanus pejalan kaki. Oh, pang énggal. Iki ben besik cara dapuk tunggu mentuk-mentuk ngene. Betul. Ya. Sampun. Hah? Atangiang pun anika. Oh. Melah benong matur, kéngkén Sudarman raga matur lima. Tumbén ponakan ya pejak cang. Maksud sih, ngaku-ngaku. Iya. Bagus aduné kadi ponakan tiangé. Cara nyén, cara tempo ada uling penatih. Di Juana lah ponakan. Mirip saya bagus ini. Menék, menék, ben kok. Mumpung masih jarang, menék. Ampunang riki genahné cokor pang ten tulah. Men dija genah. Riki genah. Wéh. Adén kaki gesek nas nang. Menék, menék, mumpung ada kesempatan, menék. Jago sing ngidang menék, bukannya gagal, menék, menék. Dia curhat tuh. Dan ya, wéh, saya waktu bengong titiang. Buat kawibawan Palungguh Ratu. Oh, ini lanang ci bengong. Ring dija rerang titiang saé nénten wénten nyamén pada, yan ring pewayangan sampun satmaka. Ida Sang Rama. Rama sang ané madan nguap petitisan Wisnu. Bener. Yan ring Mahabrata, Sang Dananjaya Palungguh Ratu. Dananjaya. Pamagusin Pandawa. Sang wasa ngwasi kanang salawara, ngisi panah, ané madan Pasupati, uleng pikayun, bakti ring Widi, ngawé gerta jagat Ida. Sajan. Jangkep. Bener, nyak jangkep cara munyi. Bas makelo. Sing kéngkén. Ya, aja, aja, mati, makelo saja tuh. Yé, ben, mumpung manyejak paman pedidi. Nah, ben, pidan, ben. Nika, nika, tani mekel kloset, nika jejak kloset. Nawang paman asam urat nih. Ring dija rerang titiang kawibawan Palungguh Ratu tiosan ring pewayangan. Hah? Ya. Yén anu maker wénten apa ngono tabé? Ring dija nika. Nawang sing pada tabé. Apa tuh? Jabodetabek. Jakarta. Bogor. Bogor. Depok. Depok. Tangerang. Bekasi. Palungguh Ratu sekadi Garuda Indonesia. Artis, aliang artis, saya yang artis. Yang cara artis Indonesia ini. Sekadi Raffi Ahmad, Palungguh Ratu, deputi bidang seni dan budaya Republik Indonesia. Indonesia. Wéh, lengkap. Nah, kaki kéné bagan truna, kéné, Bos. Yo. Gaé foto aja, jangan di penusang ya. Aduh. Yén sekadi artis di Indonesia. Ya. Yan di Jakarta wénten artis Ahmad Dhani. Ahmad Dhani. Yan Ratu. Ya. Amah Tetani. Artis kono. Panggih pun itu. Ayo, wéra kita lawan sira Rama ya bapa, apa kita? Lah, kemana? Apa saja? Sing coba-coba. Saksana, saksana. Orang jangan. Laksmana. Ya, nama kakena mari kanang catus pada kali yang siapa, tuanku? Yang aliang di perempatan. Oh, banyak, banyak di mantri kan? Oh, dari wakil gua gagal. Lah, kena dadi mantri, ci pidan. Bener dadi mantri, tapi dadi balian, Bayu. Balian apa, cai? Lurus, lurus, lurus. Lurus, lurus, kan, ya, lurus. Ya. Akan kumat kelihatannya pun. Bangun, bangun. Pang sing, pang sing kasep, pang. Yang ngiring. Ngiring, ngiring, dané masolah. Dapdapang cai, dapdapang senang. Ya. Ya. Kanggo Cina wibawan bener lagi, ya. Mangda wénten Cina sampun rapi. Dengan bener, baris gedé. Baris gedé, baris gedé. Pinaka widyadari tatkala wénten yadnya agung. Nah. Dané dadi baris gedé. Mencang. Baris Nyoman, cang baris Ketut, ini baris Wayan. Pokoknya, Man. Dan ingat, Nyoman dan Ketut akan dapat insentif tahun 2020. Nah, kalau ada uang, itu nanti jangan. Ada promosi. Cuman ya. Nang ngaé panak ben. Lu ngaé panak ben. Aman insentif. Lurus satu, lurus satu. Gitu ya. Ayo, tuna saya ke? Oh, iya. Yén tuna ngorang ku cari pesawat lagi. Ih. Nah. Oke. Bu. Cai pesawat nih. Ih. Napi pangandikan kumakele wau? Bener. Itu maksud bener. Mai jani melajah baris gedé pangalang cita. Patut titiang melajah lengangan Ratu. Nah. Ini wau Ratu nitah titiang sapunapi? Yén bener ngorang ku pesawat nih, gitu sih, kan? Ini bener, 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 klik on, klik tongos. Baik, bener. Melang do bos bawa nyanan setrum menantas saya. Sebenarnya, mic, bro. Nah. Ada, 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 bukan lah, kan, cici. Kemarin doang. Kalau tugas di IO tuh. IO, eh? Event organizer. Ane bahasa Inggris tuh. Event organizer. This is a Pesta Kesenian Bali. Pesta Kesenian Bali. Apa artinya itu? Pesta Kesenian Bali, bahasa Inggris. Jadi bahasa Inggris. Mana tuh? Melajah. Yang? Melajah, si madan baris gedé. Baris gedé. Ah, yén suba petakoné bu, pesawatné. Hi, hi. Nah, hi. Silakan di, silakan di. Hi. Hah? Ya. Bu. Pesawatné. Hi. Ah. Ada. Nih, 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 Bang. Otak sing berfungsi. Man, yén bener orang. Bu, pesawat sini. Hi. Kita sing lurus tuh. Lagi. Bu. Hi. Nah. Oke, tuh. Bisa, bisa. Gimana? Yén. Hah? Ya. Bu. Hi. Lagi. Hi. Ah, neng. Bu, bu. Hi, hi. Apa? Bu, bu, bu. Hi. Bu, bu, bu. Itu ada baris gedé gitu. Ada yang stroke barisnya. Tadi cara munyin puh stroke nih. Bu, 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 bu. Duh, duh, bau babin, mika boluwung usan. Pernah, Dik? Udah. Kamu lakuan awak bener melajah baris gedé, sekarang bang mau wibawa. Bang mau wibawa. Bang mau aja tanam, tangkis lah, tangkap. Inggih. Agem mengigang sini, agem, agem. Sing gitu, agem baris gedé. Weh, baris gedé di sana. Baris gedé saja kena dia. Yén Yén kéné agem. Yén kéné mara agem gén. Agem gén. Ngigel bisa agem gén. Hah? Hah? Hu. Hui. Hu, hu. Hui, hui. Hu, hu, hu. Hu, hu, hu. Dija ada kelian baris gedé kéné bisa kuuk ngenteg linggih. Ngenteg sebeng payu. Itu nah sekenan ya, Ratu, seken. Aku ngomong contoh. Sebenarnya ngajak rakyat tuh gampang. Sing perlu ngorta, berikanlah contoh yang baik sehingga rakyat akan meniru dengan otomatis. Betul. Biar liu memang pengaran mencontoh sing bang sing gugune contoh. Karena contohnya yang bagus. Disebut dengan lelaku. Apa yang kau lakukan, maka itulah yang akan ditiru oleh anak cucu dan generasimu di kemudian hari. Yén pun Ratu niki pinaka mudaning jagat, dados pemimpin, ngiken contohné becik, titiang pinaka panjak barengan sampun pasti. Yen sing tak orta. Oh ya, cang dadi pemimpin apa rancak to né seken? Nggih, yen apa rancak seken? Nah, yen contohné becik mangkin. Lu menang, hu, seken. Oh, hu, hu, hu. Hu, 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 hu. Ngoyong malu, ngoyong. Ngoyong malu. Nggih. Ratu pinaka pemimpin. Nah. Apa né menikah Ratu seken? Nah. Seken ada baris kéto. Nah, né seken sing ada baris kéto. Ngaé dadi, ngaé-ngaé sing dadi. Taén cai malih baris gedé, kéto malu. Taén. Taén di pura sira. Pu, hai, pu, hai, pu, hai, pu. Hai. Iya, ada. Pu, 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 pu. Ya, kéto sih kéné baris gedé. Don nak satuang lucu, pu, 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 pesawat lu. Oke. Oh, udah saya gendut. Wawanang tuh, wawanang. Cai gagal dari wakil. Nah, ada misi ngwalek, Ben. Wawanang malih pu, pu, pu. Ulang, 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 ulang. Ya. Pu. Hui. Pu, pu, pu. Hui, hui, hui. Hui, hui. Ci cara nak ngilahang caru ci kéné. Oyong ini. Makelo sajan baris sing mau. Onén, onén, brengsek. Ci jek. Ih, karo sampi oto gamang, keruduk onén. Adéng-adéng. Hap. Ada, cai. Wah. Hei. Ayo, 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 ayo. Ayo, tuna saya kecelakaan, makan ribu. Hei. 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 Ngoyong malu ngalih air malu. Kan nak ngalih iya cukup. Nih, nyak belok-belok kan dia kayak mau budak. Itu enak mesti. Nak ngalih iya cukup. Petawa tuh ngalih iya barang tuh budak. Aduh. Wéh, cing alih gaé né sok iya kan ya. Hap. Mau pupur barisé. Bedak. Ulang, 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 ulang. Yang mana, yang mana? Lagu? Ya. Ang Cina wibawan bener ke jarak sana. Aduh. Aduh. Parek. Tukar, tukar jabatané puang, eh. Kemudian tukar jabatan. Sama gitu. Kamu bayangkan nggak angsuranku itu? Halo, kan mau modal. Di kaki kéné ngal kalé. Ajan umur bena klenar kan ben sadoé. Ngajak onyang bergina apa begini. Modal besi. Bu, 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 modal ini sing bisa. Abang. Apa nih? Puputang layoné. Nah, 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 yang mau kejang. Kayahang, kayahang jadi. Dulu satu. Hah? Sini. Ada celana, celana. Ayo, tuna sayaga cerakanku. Nggih, nggih, kapan nggih, tuna sayaga. Tolong. Niki mati. Eh, kakek. Aduh. Eh, tolih nak denyut. Oh, betén tanah seduur langit. Wah. Onén, onén sih, onén sih. Aduh. Kéngkén, kéngkén, merasa, merasa kaki. Ajak puskesmas. Kénten, apa puskesmas? Puskesmas. Puskesmas, kuping kaki curang. Ajak kaki sampun tua, sampun nang sakadi kénten naé. Nanging bayu nu gedé sih gitu. Ingat, aku berikan 10 kali pengampunan kepadamu. Kena ci Cakara Betara Kresna. Dija ada Betara Kresna mau pelekosan gini. Né Krisna, né pas medagang di Krisna oleh-oleh. Kaki nawang satuané né. Kaki nawang satuané gén Krisna ngentung ulun merak to. Nggih. Dugas dia Déwi Drupadi lalungné tekén I Dursasana. Ah, benar. Itu kenapa dia Drupadi sing ngidang melalung? Nggih. Karena dia Drupadi melanganan kain di toko Sulawesi. Aduh. Kenapa Drupadi sampai melanganan kain di toko Sulawesi? Kenapa? Karena Drupadi terinspirasi dari Krisna, karena Krisna telah membuka Krisna oleh-oleh. Kenapa Krisna oleh-oleh dibuka? Kenapa? Sebab Ramayana sudah bangkrut. Segonyang satu aku. Durus, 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 bocok, keluntung, cia. Iki bersiap ninggal nih. Kaki ninggal apa? Ninggal apa cara tampil motor kan ini? Yo, bes keras ngigel tuh asam lambung dia. Mana asam lambung? Mani kemarin nyidang melapah ya hangat. Lagi ini kecap. Ya, ayo tuna sayaga, cerakan. Tegak, tegak, tegak. Kaliang bener ongos. Nggih, nggih. Wah, inggih, mamitang lugra, mamitang lugra titiang. Dané mekar. Wéntené titiang ngiring iwau pepacukan sareng anggan malungguh dané, nika wénten ja sios wantah nyelimurang manah. Sayuwakti. Duh, carakanku makedri kuingan. Nah, paman, paman ngajak tetelu. Inggih, titiang. Nengakena kunang pepacukan kurenan sajaring sunakayaman. Suud, paman, macanda. Jani, ingahang raos anaké buka gelah. Pantian lila, pantian lila rituas nalaning ulun. Apa marmitane mangkana? Seneng anggan dané. Tapi dengan kita. Nah, nika. Apaning sun hana maka wontening panepis iring kelawaning setrinku pangaran Ratu Segara. Kétoné lantas dini di Panepi Siring kalawan Ida Hyari rabin dané I Madu Segara. Swaginan sadina-dina nura perwaneh ingsun menadi guna tani. Kaginan Palungguh dané sabilang wai sing wénten tios wantah dados tani riki. Karena gati nekanan suwija karya ring cara ke pula bener arah. Yén suba kenapa sangat. Kénten sampun napi ja geginane ring cariké nandur padi, tanem sarwa pala bungkah, pala gantung makejang. Patut. Sawaluya iraga melajah dadi pemimpin, mapiara ané madan entik-entikan, palemahané banyak harmonis cara raga. Karang awah nyandang tandurin peplajin. Saja. Peplajan Sang Hyang Aji Saraswati, karang tanah, karang natah. Jangin sarwaning sarwa tuhu. Nanging cerakan kumak kediri kuwi. Aduh, dados mangen-angen. Napi, napi, mangkin, mangkin, mangkin dumun, mangkin dumun. Tampeken, tampeken, dané ngapangken. Dados tios, nah, kawedanan Palungguh Ratu kadi mangkin. Terus runtuhan pawacanané. Antian suksekel idep ing ulune kayu mangkin. Dados sungsut-sungsut pikayuné, napi menawi anggén sajeroning pikobet Palungguh Ratu. Apa salami tan sida ingsun nanang lara ceraka. Nih, Bu. Pidan orin ngurus BPJS. Saja. Ini gelem lantas kéné paling di suba gelemé malu makebek. Niki mangkin sungkan Palungguh Ratu sané nyata. Dokter kudang dokter, balian kudang balian, tan sida, tan sida anugerah wikan. Enggak sih, enggak. Dokter kudang dokter, suba ngubaden balian. Ada. Balian baju. Dokter kudang dokter, kadén suba nambahin ini, dané. Tabib istana. Bener. Begitu para balian makejang aji tenung. Makejang suba majalan sing ada ngidang. Gitu sakit deh bakat gamel. Menawi anu dura cara kanawe di urip ingsun lara. Mirip ada nak makeneh naé. Mirip idané ada mesah. Mirip anu lah kurang. Liu anake, liu anake sing. Mirip ada nak ngelah keneh jelek. Mapan dané madué rabi Listu Ayu. Oh, bekewa hidup di désa nang orang. Dia sing santuang pisaga ya Amalia. Ya. Beli. Sira niki. Cerakanku mati. Iya, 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 iya. Ah, kata lawan sira sederinku. Inggih, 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 inggih. Ida Yari niki to. Ajap-ajap ngami-ami je. Kaya nemu nampekin dumun. Orang ngendi sih, orang ngendi ki ngami ke kaya mati. Yari niki sampun. Ada oleh dunia. Adi, adi Mas Mirah iki Dewa. Dija I Dewa uling tuni pegat kabel I Dewa. Kabel apa pegat? Kabel speakernya sih ngomong. Kencang kabel. Hah? Beli. Yang kau makan tatas, tatas, tatas sedulur. Pakaian titiang jadi natasen. Inggih. Yén kadi asapunika, turun, turun, mriki, mriki, Ratu. Mas Hanka dumun di kota sorin taru to. Macanda ajak ulin bumi sing tawang nak gelem lantasan. Nak to gén begitu ngibur sungkan itu. Yo mirip angon. Asal lelah itu, asal eling, asal néwék itu, inget kan sungkan ben tuh. Ratu. Jadi, Ida Yari, Ida Dwagung Istri tangkil rabin nih. Lunga kija nika Bapak Bro. Sing saci inget kapining gelah Déwa Ratu, didian-didian ci ditu Déwa Ratu, ngudiang sing inget kapining gelah, sing inget kapining gelah. Dan ya dan inget niki. Tiang ten jeng sap tu. Tiang ten jeng sap sakémaon lupa tu. Sing lupa. Di tiang nak ngibur, wau ngibur. Nggih. Ida Yeraka. Sing ya gitu. Oh, belian gelah aja ningat ci, kéto gelah sing ingat ci, nak kéké kena jadi barakan, sing ingat. Iya, iya, ben tiang inget ajak tu nyén bé ni dah raka gelem. Tan ja kénten tiang mau nang ngaten Pak Prok ngrereh gedong alit nika tuh. Apa tuh? Kamar kecil. Gedong alit. WC gitu nah, gedong alit. Pang bahasa halus, bahasa halus kan gedong alit. Apa? Yang. Kaki. Eh, ya. Sengap. Oh, oh. Kéngkén duk san bayun cainé gelah lakar medal, nénéna. Capek aku tuh. Capek aku tuh. Oh, gua baris gedé ngajak maro tuh. Capek apa, Ci? Capek tuh. Oh, yang capek minum dong. Minum jamu tengkur buaya. Yang buaya. Dicampur dengan semut hitam. Tuh semut kalah, Not. Ngeranyi, Ci, ngeranyi, gelah lakar medal, lakar medal, lakar medal. Medal, aduh. Medal, medal, medal. Iya. Cara knalpot mau bedel, bungut dia. Kebok kan ngomong medal. Medal, aduh, medal, aduh, di tiang sampun saya kenyangre, apa medal, aduh, lurus. Sengap mara dueg. Kaki lah cucu, salbo dua kaki, bah. Ngap. Iya. Yén yang pesu, yén yang medal, ija pesuang ngap. Ci kan ngerti nih. Iya pesuang ngap. Wak cenik ngerti, sing ci kéto jak dua. Ajak dua kan merangkatang minjap di jak pesuang. Hah? Dini dajané ada hotél ditu silih. Adi cing ada hotél? Pang alu mesuang pang sing ketara. Eh, dah medal. Yang ka medal, yang ka ngangon masalah, yang ka medal. Yén buka masolah medal, solahang malu malu medalang. Yén sing solah, sing nyapsu. Oh, bener, ci pesu. Yén nama solah, yén sing masolah, kéngkén penabuh ngamelang. Solahang malu raga, mara nyidang mesuang, medal ratu ke jaba ratu di tiang. Artinya kejerang malu, mara cresang. Itu maksudnya gitu. Apa nih kejerang malu cresang? Bungut nih, bunga. Si mako tua, jak ngoto macenik-cenik kéné demen, sing adi ningah. Ci mara solahang, mara pesuang, artinya kejerang malu, mara Solah kinaraning tingkah, tingkah kinaraning suluk, kéngkéné raga pang bisa matingkah. Bener, tuh. Yén bo idang masolah, oh, bener, bo gejerang malu. Jerang malu, mara cres. Tapi yén terus cres, gejer masih entut beneng itu. Siapa omongan ci? Lu mara tuh. Yo ngomongan cres, lén artiné tuh. Masih. Halus sang bedé. Apa ulang? Cerot. Oh, iya. Si langsé malu gejerang, mara pesu, cres, cicek. Yén kéto gending, apa dan igelan kaki cerot, lén gendingné. Erosku, gitu. Inggih, nah, terus, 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 medal. Nah, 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 ya, nih, gitu, ngayang, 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 ditu malu, nah, parekan gelah. Nggih, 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 terus, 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 medal. Madu segara, ayam madang. Ini asam lambung nih, asli nih. Siaga kaki. Apa? Pusangane. Ayo mandi lepuh, lepuh. Wis. Sangat. Iya. Sini dong. Asik. Nah. Dia tuh. Ah. Dia. Dia main. Mana? Aduh, nih kain wau. Gelangan. sini dong. Bukan berarti ci harus naik. Sengap. Didi pengerti. Ya, sekali aku dikecewakan, jangan harap aku bisa menerima lagi ucapan. Pengambul, ci bermuntung, ci ngambul. Sang lah harga diri dari jelema, ngam malu amat tegan itu. Tinggal mau nih, jangan suruh kamu, cang berharap mas sesuatu. Itu segala ternyata song. Sehingga itu segala sesuatunya itu membutuhkan pengorbanan. Oh, ci yang kamu. Ci harus nawang titi nawang ci, yén ci dadi parekan dija ci ngoyong. Masa ci di samping gelah gini, celantung-celantung. Benar apa ya celantung-celantung, men aduh ya celepek-celepek tau. Tolong jangan berbicara seperti itu. Coba kita dari Sandio, Cang. Ya, tuh, dia, Bu. Gabel. Ya. Sini dong. Iya tuh. Oh, jit pojoknya kamu menek loh. Betul kan, Ci? Nah, ya, Gabel mara polos. Iya, polos ya. Siang lah, Gabel. Iya. Iki orang ci ada pila bareng, ha? Mairip. Ya, alon-alon, Bu Haji. Alon-alon. Tuh, betul pulang, betul pulang, betul pulang. Tuh. Waduh. Sing san bisa ci ngapé gelah. Betul. Tapi nu nang besik, kaki banci cang ulung, kekek kena ci sebenarnya. Ah, ah, kekek ci. Aduh, kadén benglah matan batis, mata sing ikan. Tuh. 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 Empu, empu. Apa cang banyak nulungan. Pulang. Tadi jero lumah-lumah apa jalan nih? Bet. Sing cang sing bisa ngorin mula cucun ci mau munyi halus mula. Masa cang, masa, masa, masa cang orang mata. Ci mula jelema sing dadi orin. Kéngkén cara anu. Kaki kan orin tuh. Kaki kan orin. Masa yang pesu gitu bang yang nyelempo aja yuk. Tuh, apa nyelempo, nah? Yang nyelempo oke carane. Contoh. Woi. Jani tuun, kaki ngisiang. Yang nyelempo jani seret. Sangat. Dia cang aja ke. Kamu kadung kecewa. Tolong, berangkatnya Rindus akal maik di dia aja kan. Nah, kéngkén. Aduh. Kéngkén. Meklepot. Apa meklepot? Mobil lama tahun 76. Apa dong? Chevrolet. Nah, wak berdua, udah demen nyemak gaya sulit-sulit. Sini kencana mu, Boy. Bas mabeki saja mula, mula ci ngalih kesempatan dalam kesempitan ci mula. Ya, mula jadi yang marah besuk, dijo ci mangalih saya, dijo mangalih saya, ijo, ijo, ijo. Ah, terus setok ni kene nu tu. Ada. Jumah deh kene besiam lah buat beriangan. Oh, so siam bubu. Nu bejo jegege dane istri kan kuren gitu, but tebal. Ya iyalah, lihat dari segi potongan. Ah, boleh naik. Potongan apa ini gitu? Ne madan potongan ki gedebong majemuk. Artine? Moglong kuen lemu. Ye ni sengap, maro potongan gedebong matetek. Apa tuh? Bang celeng. Ya, itu. Ye ni ibu ne baju putih di depan tuh, lihat, Din. Apa tuh? PKK. PKK. P. P. Padat. K. Kental. K, bensin. Kembung. Terus yang potongan PKK gitu. Apa? BMW gitu. BMW. Bahenol montok wele-wele. Ah, bener kata si kamu. Ijo orang ci ada pila mudah mana nggak? Kene kan satuan. Kaki ningane kene metito Menteri Sandio, gitu. Pindah. Oh, pada ngencang besik penonton, pada. Halo, Mister. Anak bongol takon. Sing, nak sing ngerti bahasa ni, diraga sing ngerti. Oh, gitu. Nah, bahasa diraga, bahasa dia ni apa? Kita tahu. Bahasa apa gitu? Dari siapa, siapa? Betul. Ya. Iring gelah masolah. Iring masolah, iring. Antara penari dan penabuh harus seirama. Kéngkén gelah kéto nyén tua tuh. Yang mangkin ngigel. Panawang, tandang, tangkis, tangkap. Adah, né buat yang ngerti tuh. Bisa nawang, Ci. Sing ngerti dia. Ayo, buruk nanti. Tandang, tangkap, tangkis. Tandang, apa? Tandang, tangkis, tangkap. Tangkap. Yén agem kanan, pang bisa cing agem kanan. Iya. Agem kanan. Yén agem kanan, bebatis di kiri di depan. Kiri depan. Lima kanan sirang mata. Mata. Lima kiri sirang susu. Susu. Main aja melajah. Main apa? Nah, joh, joh, itu melajah, ya melajah tuh bes joh, joh. Oh, ini gua melajah. Dan benunen mesti ngedék nunas. Be, ya. Tangan kanan sirang mata. Mata. Tangan kiri sirang susu. Susu. Om Swaha, Om Mati, Om Swaha. Jam kita Trisandya, cang. Oh. Trisandya. Tidak ngurung ngigel Trisandya. Bisa, bisa. Ngeriron pas. Kaki jadi main, kaki, kaki. Kaki melajah lah sekan. Oh, ini kan ukurannya ki. Tangan kanan sirang mata, pas. Seret. Tangan kiri sirang susu. Bah, tangan kiri sirang susu, bah. Eh, Mas, pernah deh. Mudah mesti nyusut kita, bro, usut dulu, bro. Tapi dia nak bapak main nih, mana, Bang? Apa kadén gaé nik-nik jani jeg inguh ati. Jeg begitu ngalih bungalo. Sing bisa ya. Tiang sing urukang tuh. Tiang sing urukang tuh. Oh, milu. Milu. Cina, cina gitu man, cina. Sekali aku dikhianati. Tapi ketika aku melihat yang enak, kok lupa pengkhianatan ya? Bungut cie. Omong cie, boy. Coba. Pas. Dana ningkang. Dijepit dikit. Apa sih? Telat gitu. Anu, kene. Contoh, contoh, contoh. Oke, di belakang saya. Nih. Kaki kanan depan. Kiri ya, kanan apa kanan? Gini, gini. Kiri depan. Tangan kanan sirang mata. Tangan kiri sirang susu. Jet apa ke belakang? Aduh, durus, aduh, aduh, iya, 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 iya. Ampun. Ngentot dia, ngentot. Ya. Ngentot aja, iya. Bingung aja, munyiné marah, ya, kan? Kan munyiné. Keprek, gitu. Kan ngentot nika. Nika madan suara maya nika. Aduh. Aduh, nih kan. Tangan kanan sirang mata, tangan kiri sirang susu, jet nging dek, dan suara dalam keluar. Ayo, aja dua kan, dua, aja dua. Ayo, aja, aja dua, nemu brengsek, nemu. Iya, tadi. Ayo, aja. Cuma kita berdua brengsek, kuning ngaco. Iya, betul. Kalau mau tetap cek, iya, ayo ke di dia, ini betul sing orang tuh. Ya. Masalahnya nih. Inggih, titiang ngiring. Siap. Siap. Hei. Nah, antara penari dan penabuh harus irama. Betul. Siap? Nggih. Kepala ci ngoten. Tuh, Pak. Ya, Pak. Égol siapa? Pas. Mang, nonton main apa? Aja, aja, aja apa? Inggih. Main apa? Main apa? Ya. Main apa? Nggih. Bang Jendela. Ampun. Main apa? Apa? Ya. Apa? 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 Kumat asam urat dia itu. Igelan kain blak, kita kanan kiri. Nika ampun becik tuh, gak boleh polos. Cang, cang, cang maluan ngiring itu. Ci mara ngiring kenyel cang maluan, apa tawang cang? Lah, asam lambung cang. Makanya dok percaya dengan janji manis dan suara manis karena bisa menyebabkan kencing manis. Itu yang saya suka, mengencingi yang manis-manis. Jeneng Dori di belakang. Siapa di iklan ini modern, Andi? Jadi ring langsung lah. Nggih. Ama ngeladang. Mai, mai. Kéné Dwagung Istri bener besakit Dwagung Lanang. Luung gitu cara ongol-ongol. Ada, ada, ada. Apa kita madan pemuda kreatif. Apa dah? Banyak gagasan. Di depan umum dong ngedang-ngedang éling nak raga dados ratu. Sang maraga ratu, rat kinaraning gumi, tu kinaraning tuhu, pesaja di gumi édéngang sehingga kita dihormati dan dihargai. Tuh, di depan contoh kéto di depan umum, di depan tular. Da salahang generasi raga nakal, kena raga mang contoh né nakal. Di depan umum ngagas panak rawana. Apa tuh? Indrajit. Jelék kadén ci gelah kéto men ngigel ya genit kéjét pudang men carané. Gelah ngigel, gelah ngigel. Jani genit jani kéjét carané ngagas. Mriki waktu tiang ngagas. Kurang pendidik. Halo, bagi-bagi pekerjaan itu jangan sendiri. Demen sanget ini kéné kéné kéné. Tiang tangkil ratu nak wénten sané uningang. Nggih. Wau nak boya jadi tiang ten rungu ring Palungguh Ratu kéwanten titiang nak kari ngemban Ida Dwagung Lanang, Ida Pemuda Lanang. Ida kan sampun uning Ratu. Belum gelah. Nggih. Malih mah niku mat. Pun icén kaki resep. Apa? Kecap bango. Lah payah kita wis kok. Kemudian né bakat panjangan. Paman, kemudian né bakat lantangan. Saja. Suwagina dadi rabi. Swadarman Ida né lantas dini pinaka rabi. Menepi sirik. Iya, beli sayang. Ngayahin pamekele wayan, pamekele lingsir, selemah dalu, kéngkén swadarmaning sang alaki rabi. Tuh. Ané jani ijo raben manira. Ida masesanjan masayuban irika ring soring taru bang yang titiang. Aduh, pamekele lanang. Aduh, Adik. Suwe Ida tan matemu tuh. Duh, neng duni dia ngalih-ngalih beli nak dijo kadén beli boyong Déwa Ratu. Kanti kepet yang urap jukut kanti masem jukut. Sampunang nak kéntenang Ida Lanang wau san matemu sampun akéh pesuara. Cingakang nak ai semu tata wedanan. Semu semitoné nyandang cingak. Ko nak sampun aja. Dadi nak lo malu teka kurenan pecah kijong di duni tolih bang kurenan. Kenyal apa kéngkén, luung bayuné apa kéngkén, da raga masuk beneh pedidi. Yai, makanya kita mau king sengkan sida nanang are, Yai. Tuh, tuh, mau pirang, mau pirang, mau pirang. Mau pirang. Déwa Ratu. Ampun, ya, icén tiang beli obat malih beli kumat niki. Tan sida, tan sida anugrah ingkang anusada, Yai. Sing nyidang panugrahan usadane sing ngenéh. Ada beli sampun sumandang sayang. Beli, beli dah yang beli sumandang saya. Oh, pemerintahan ini. Ngiring beli nunas tambah mangkin ring jagat ira anu usada. Yén mangkin satuang kan ampun Palungguh beli uning pawikan ring jagat ira wénten nak melarang kena muatu usada sidi. Nggih. Sampunang beli nika malih banget. Dan idan riki matambah beda siaran sira ning jodoh. Nggih. Yang penting wénten minab milih ningah ngorti. Nggih. Didira. Didira, apa ning ngaji? Didira. Didira ada di Boleh tuh nih. Ah, ada mau pastor di waktu. Inang sakti. Sukta. Dokter Walunata, spesialis penyakit dalam. Spesialis. Spesialis. Spesialis penyakit dalam. Iring beli mangkin icapang. Pang ten énggal kasép sungkan beli pang nyidang makarya apa malih niki aputung kéné Déwa Ratu sing kéto ngapa? Pil, relang pil. Pil apa? Kadasin. Itu ada sampi. Ngiring, pang ten sué wicarané. Kan enak barang. Ini jelas mipraya lumaku. Terus. Tinggal saja noh. Bukan. Dadi ada kanang wong sawiji. Nah, minah nika wénten. Tinggal, Ci. Sira nika wénten. Déwa Ratu. Aduh, aduh, nak nika wénten istri, nika wénten istri. Ning malumahané. Duh. Sugra titiang Ratu. Kang kadiang punapa? Duh, nggih, bayu, mai, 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 mai. Sugra titiang Ratu, Dwagung istri niki, duh. Benar né Dwagung istri, boy. Benar. Ulun Dwagung istri. Adi, adi, adi cara kungkum nyawan, bukan. Tuh, kan itu seger pesing. Wantian karya ramya parikana. Suwan nika mriki Ratu, Dwagung istri pang sida wicén. Enten leluhur. Wane teko, wane. Wane nih, wane nih, wane. Wah. Wah. Wah, niki tiang nunas tamba, wah. Niki sareng Dwagung istri tiang nunas, wah. Wah, dini alih ubah sih, wah. Nggih. Wah, yén wah asam lambung bau ban. Apa? Pelapah nggih hangaté. Yén tuh, yén. Buat pasang seduk tuh. Wah, alih ubah. Yén kalau wah, wah. Nih, niki, niki tuh. Nggih. Niki. Bos. Oh, bos wah ya, bos wah. Ya. Pegawai laundry ini. Bagaimana cucian saya udah selesai, Pak? Yang gini, yang kilat 24 jam ini. Ini kok masih dijemur pakaian di sini? Pegawai laundry nih, nggak? Nunas sugra titiang. Ayo, perwatan sira ireng mangkin. Gini, gini. Ini. Ya. Wantian riwus kareng ramya marikanang sapa yata ana wong panca prapta inggih. Ah, inggih sayuwakti wénten sareng sik wolu. Panca Penawa niki. Inggih sareng lima sayuwakti mendak tangkil, Ratu. Wah, Om kita sang wau prapta. Siapa pe kita prapta ing kéné parek lawan sira wau? Nah, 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 dén, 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 malu. Nyén, nyén dadi jeroné. Ada bakal pada tangkil ring kadia, ring ajeng kadiangan Ida Betari sesuunan tiangé. Hari itu orang sing tugas laundry, san. Titiang wantah madu segara. Titiang nénten wénten tios madu segara. Rauh mriki nunas tamba. Dan tujuan titiangé itu jagi nunas tamba. Ing madu segara kita arep yata minta ikanang sada lawan. Ah, mangkin, mangkin dumun jeroné madu segara, sepangerauhé nunas tamba, ubat. Men siapa yaya teka yang yata piadia katibening gering. Nyén, nyén ané sira sané sungkan, sira sané sungkan. Wos kok segera. Siap. Pasang tamba Ingsun lamakan tangkaken sot-sot pada kawan. Ingsun nurup waneka jarak sari naryan. Sawetania mangke dateng ingsun aminta anugraha usada rikalaning aratu ngiceneng tamba. Kénten, kénten pinunas titiang, titiang Jaran Sari nglungsur paicane ratu. Sangkaning pangusadane ratu sida titiang dados pang seger oger. Wali ke jati mula titiang seger. Mangkin, mangkin dumun, jerone Jaran Sari. Indik-indik linggihe napi? Titiang. Titiang wantah wong tani. Wong tani kelon titiang niki rauh mriki mangkin dadi nunas. Bapane dumun nak raja, tapi raja melarat. Maksudnya raja. Nak keweh ale-aleane tika mawinan duduk ajak reraman titiange, raris mangkin empu titiang mangkin marekan niki pang bareng-bareng. Nak anggen titiang panua cuma kewala ten makulit. Nak biasa dados. Sing makulit sing tulang kan ya nu. Sing maksudnya ini sing lawang. Sing lah gitu. Kan nang ngomongin. Jaba, jaba, jaba. Jaba, jaba jerone. Nggih, nggih. Oh, sungkan kalau nunas tamba. Ya, sungkan nunas tamba. Mangda ledang Ratu Mijaya. Yang ngelah kok BPJS lengkap ngelah. BPJS. Bekel, bekel apa? Iya, nanda bekel deh sing yang ngelah apa namanya apa yang tiang idang nyampat ini anggon tiang ayah-ayah yang seger niki pamekel tiang nyampat tiang ya nyampatang napi nyampatang sertifikat gitu ya. Juta titiang sanggup yen prasida raben titiang seger oger ke jati mula nunas tamba iriki titiang dados sisya iriki iriki. Yang dados murid masih gitu. Yang masih taler dados sisya riki. Ada sisya dua kene. Oh, kan. Ubuh sampi gitu. Yan sida kita waras. Arep dipraya dadi sisya. Nggih, nggih, dan sampun. Oh, iya, nek seger. Bal, nyak dadi sisya gitu. Sisi nih asalnya cocok, cocok. Cocok asalnya. Uli di gogo nih asalnya nyak. Jero, jero. Ya, ya. Ya, ya. Sari. Nggih, nggih, metode, nggih. Aduh, segara. Nggih, metode. Nggih, nggih. Tengileng wong ngap, tengileng anak melen. Parhyangan Ida. Sesuunan Ida, ada Betari sesuunan Ida. Nenten ngamargiang usada. Gaya kan apa kungkung nyawane. Mangkin, mangkin, dah dumun. Kocap niki sampun lintang, sampun kelontar ring dura negara, sira ja rauh mriki, pastika seger oger. Mangkin dumun, niki kan jagat Dirah niki. Jagat Dirah. Ida kan Ida Sukra Panembahan Sri Walunata Ida Sinuwun. Yes. Maksud? Yes. Coba nih di berita nih sakti itu cuing pet nih kita tuh kan. Len. Nih di koran nih ngenah. Mengobati lemah saraf-saraf, lawan asam urat nih gitu tuh. Oh, gitu nih. Mengendorkan yang kencang, tuh, mengencangkan yang kendor. Napi malih muara di tiang rauh mriki nyarat tunas, tunas. Nggih, tunas. Bisa wénten banget. Tunas. Sampun jadi tiang dados sisya. Kadi rasa urip titiang, titiang ngetol mriki Ratu. Ya, benar. Patut. Tunas, tunas. Wong. Wong tani, kelek-kelek, gabung. Mumpun nak kénten, pidan uga kampanye kan makan menepati semua janji, mangkin jatuh hati nah masuk. Kanana pipi. Pidan uga kampanye dari kalian tuh. Tuh, ipil nih, anyur kan berapa? Oh, jadi sudah bisi-bisi. Yang ini, Bos. Tengileng ibu pun, tengileng ibu. Daging pinunas, daging pinunas. Siap, siap, siap. Wah, Jarak Sari muang Segara Madu. Madu Segara. Yén Segara Madu penginapan. Pasti nguasai ke bawah. Wow, pasti nguasai ke bawah. Hotel Segara Madu. Melayani Segara Madu. Aduh, Segara. Pasti. Siap. Ping pat latihan kadén apal. Hotél tongos. Siap. Siap. Nah. Jangan betul si nengkeng. Sana tingkah. Madu Segara ketekan Diah Raksari. Aja kita salah penarkon. Jadi jangan salah tampi gitu, Madu Segara gitu, masih Diah Sari. Ojak di ben judul lelasan langit apa pada lelasan. Mangké pamulih kita mapan walu nata tan arep anerima kita pinaka sisia. Maaf beribu-ribu maaf. Sing nerima sisia tadi yang ida Betari Sasa. Kabrahman tiang, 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 kan sapira. Wéh, Hotél Segara Madu. Saya mewakili Madu Segara berbicara dengan Segara Madu. Bahwa kesepakatan ini kita batalkan saja. Betul. Saya batal menginap di hotel Anda. Pas. Siap, siap. Tuh. Balik saya ngidang siram. Mengena, yén kéné ké unduké kaki. Nggih. Nirdong kadi rasa kelotah ke dura negara, nambén anak-anaké buka sakit. Dong kasub di guminé dadi gelar pangusada nelebang Sang Hyang Sastra Wikan Widagda dados pranata praratu. Bener. Ini mirip balian Kabupaten Pat mati dasa bener. Rugi. Masalahnya di mana? Mara wakil uang nista tani kelon. Bener. Sang sesuatu. Tiang bo curiga tuh, mara ngorang nih, oh, kulitnya apa? Bo curiga, apa bin ngorang bin Segara Madu hotél tuh mara, ya malah curiga. Mula kéné ké sumeginan anaké nyalana ada malang sada, ah, liak nista, nyai, hek, cing. Hek, cing, cing. Tuh, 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 tengkak mencentur, tuh. Rat kena waké, lakar nunas ring ajeng Ida Hyang Betari dong kéné. Ibi. Wangian. Inggih. Kayuné arep. Salah, salah, mémé ulah ya, jak. Munyin ya. Semakin tidak level, tidak level. Kan siapa? Magicom. Cegimpak nasinya. Senap itu. Awan sih. Mirip ya nak ngapa pis miliaran mara ketampi dini kan aja. Mata duitan lu Segara Madu. Amirat dana, amarih dana, aduala aduali, sang wenang nglaraken ikanang pangusada, tan wenang aduala aduali, sing dadi bertransaksi jual beli, yén saja nelebang Sang Hyang Aji. Ngapa? Magicom. Ngapain lu perot gitu? Miyako kita. Aku sing demen ya kita karena aku demen mi api. Yén masalah Magicom tuh pang ning adapi. Potong nasi kok awai. Ya. Yuh. Yén sayang ya kén urip né orin ya mulih. Oh, apa makin? Kéné, kéné ini gitu. Isi sayang urip. Madu Segara, Jarang Sari, yan kéné muda-muda keples onén empat, pabané, pedalem, sing level mesti pakéné bakal. Tetep kéné, nah. Boleh. Bang, sing bang, tetep cangkal ngoyong ini. Déwa Ratu. Uli kéngkén jebeng. Sing ngidang cang mulih, montor cang majepit. Kan kena itu semua sekan. Mulih orin cang majepit montor cang di belakang. Bener. Ini jebak jelema nyepit montor cang. Ini aja cang mulih, numpang cang mulih. Cang masih sing ngidang mulih, cang numpang kan iya. Iya, iya. Wah. Nya, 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 wong sabuk, nya, nya, wong sabuk. Sabuk sewa. Ratu, tan dados yén ten kenehipun. Tan dados dipancang kenehipun. Maka cutet memesan, memerut. Jarang Sari. Jarang Sari. Madu Segara apa kita? Itu masih Madu Segara. Atilar kita haning pertiwi ini kita diraih, diraih. Cutet yang megedi, megedi uling di natah, natah tanah diraih, nah. Ampun, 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 apa sungguh gede. Walu nata punganika. Sida anugrah kikanang sada karatu. Antian lecik ikang mrejayana né makabehan. Ratu kasup kasumeng kadik jayan sida anugraha jana né makabehan. Pak Jaran, Pak Jaran, ayo kita pulang aja dah. Jana. Pangawé sukertaning jana né makabehan. Sida anugraha ikang sada. Ratu. Eh, nagih bocah ulah. Lesan, lesan, icén titiang sampun. Ampunang ngemudahang raga. Ayo, Aki. Ratu. Pacat sira Walunata, tan arep anerima kita. Basudana. Yata mangkana juga arep pasisia lawan Walunata. Aduh, ampura, nyén ampura. Jaran Sari kéto masih Madu Segara makecutan prinsip bekayun idané. Makecutan sing bakal nerima nyén. Jaran Sari kéto masih Madu Segara bakal nunas tambel kéto masih bakal di sisi. Aja. Sida anugraha ikanang sada Ratu. Boleh, boleh. Ngiring, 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 Ratu. Eh, Madu Segara matilar, matilar. Boleh, boleh. Nah, kalau magedi, jani sing adi ping telu, ping empat, mundung. Jalan beli jua mapakti. Tapi, pamitan, pamitan. Boleh, boleh. Apa tuh, Kan? Lanjut. Yang ini, secara baik-baik, sing mbak bengong. Didian kan bisa ngubatin. Didian sakti, ada nak sakti lén, Ben. Mara bisa tak monto, kan. Sang sing bisa, sing sombong. Ratu, sida Ratu anugraha. Jadi Bang Dini kan ada balian di sana ya. Mangkin. Tansah, tansah, tansah kayu. Angin itu. Pamulih, pamulih. Maka cutet nih. Da nyén ngopak, da nyén pedih. Aduh, sekarang kita mau mulih, mau mulih, mau mulih. Giring, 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 giring. Alih, ben, alih, ben, mau. Alih, oh, apa aja kena balian, apa ke dokter, rumah sakit. Punapi, punapi, punapi niki, punapi. Punapi niki. Antian. Sombong kalaganta Walunata. Menang, menang, sampun, nang, sampun, nang. Menang, menang. Ini, adik. Nirguna kita menadi para ratu, irah, irah. Kesengguh ratu. Aduh, sampun, nang, sampun, nang. Sampun api. Ratu. Celaka. Ratu. Aduh. Aduh, Ratu. Ratu. Dados sapuniki kawéntenané, duh, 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 duh. Tuh, kéné. Nah, sakti. Toleh, tadi ini kéné penadané toleh. Masih padem. Kéné, bekas nak sakti. Duh, Ratu. Dong ditongos nunas subadé pegat antian itu. Saja. Udah kelajar nenek kapul kaki sedang. Sira malih sandang tunasin pamargi. Yan kadi rasa salemah dalu, Palungguh Ratu ngarcana linggih Widi. Patut. Matetanduran pinaka bakti ring pertiwi. Gumanti sida jagadhita jagaté kewala nepuk masih pajalan kekéné. Oh, kabéh Ratu. Cara sing ada Widi di gumi. Sing ada Widi, ya, Ratu. Punapi mangkin niki? Mirip déwasa ngalih ubat jeneng masih pelih né to pasah. Kéné sing kena apa dia nak ngelarang sada nak pasah to anggon istirahat sing anggon malah. Né malu, nengil malu, né apa makalo né? Duh. Né apa makalo né? Apa né? Jani sing kéto laki. Apa Pang jelék, belin gelah suba mantuk ada. Ada mirib nyama braya gelah lakar nulungin bening gelah. Aduh, mangkin dumun, mangkin dumun niki, sira minab niki wénten. Nyama braya dija ya né, aduh, nyama braya tulungin ja tiang ja ma. Nah, aduh, dingin malu, dingin malu, né mirib. Nah, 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 né Ratu, peples-ples, nyama peples-ples. Ira. Aduh, Ratu, peples-ples, nyama nganti. Mantuk. Uling kelod, aduh. Bareng Sang Sura. Déwa Ratu Kaki. Né ada masih nyama bareng. Lan sekéné sejani géséran dané malu. Lan begini. Géséran dané malu. Gaénang genah malu nén di genah. Géséran né ada nyama braya, masih ada nyama braya kelayuan sekar sengap. Sajan, sajan. Oh, ini iwasan. Tolih ngap, tolih mak mé ratu. Tapi ya dep-dep ngap. Tuh nak ngaboncor mai teka tuh, nak liwat ke sétra tuh. Ratu Betara. Tuh nak ngaboncor tuh, tuh. Nak mati mirib tuh. Béh, nyama masih ada kena tuh, tuh. Nah, nah, mai, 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 jak konyo, mai, mai, mai. Wis buah ngegalok. Cicing ngulon-ulon né. Ciri-ciri bumi itu. Lan kéné sanjani nak géngséran dané malu. Géngséran dané malu. Géngséran, géngséran. Lihat tongos, lihat tongos kan dia nih. Aduh. Kuat saja nih, Joko. Duh, namo braya, wé, lihat banyak. Wé, banyak kelod, banyak kelod. Mai, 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 mai. Mai, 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 aduh. Dados tunas titiang mangda malinggih sareng sami, nggih. Yé, nyama banjar kelod. Mai, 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 mai. Mangda tertib, malinggih, malinggih, malinggih. Icén, mari, icén. Bang, bang, jalan, bang, jalan, bang, jalan. Tuh nyaman tiang teka, aduh. Aduh. Bang, jalan, bang, jalan. Mai, mai, mai. Mai, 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 ajak, mai, mai. Mai, mai, mai. Aduh. Mai, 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 mai. Nah, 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 di dalam malu. Mai, mai, menék, menék, ini menék, melindar. Mai, mai, mai. Menék, menék sandal jang, tumbén pun nak negen bangké masandal, ngejang sandal. Lingsarang malu, lingsarang, lingsarang. Lingsarang malu, bén malu, lingsarang. Urun, urun. Barengin, barengin, barengin. Lingsar, melingsar, malu, melingsar. Nih, panak-panak aja. Lingsar, melingsar, malu pang gelo, minta izin kepada Pertiwi. Melindar, malu melindar. Udah, udah, kéné sakit tenan. Rasane belingane tenake ketiang. Bengkok, bengkok. Tapi buaran yang mana? Oyongan dini, oyongan dini, oyongan dini, dini, dini. Ah, itu bedajane, dajane, dajane melang jang tongos. Laulung. Pojok, pojok, jang pojok. Parkir, kanan, kanan, kanan. Jalan pang parkir. Kangin kau, jang, kajo kelod. Ini ruangan semuanya. Nah, dan sirah dijo, sirah nak dijo. Ini. Aja ane mainang bedik kudang ringkes anak situ. Mainang dik. Mainang dik. Sirahne di awakne ngapa? Numpang idang ringkes jalan lu. Pepedang mai, pepedang mai, pepedang mai. Pepedang mai, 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 mai. Pambedikan lah. Lu. Gak bener-bener anak di peselengkat sentro ini. Mau ke mana, Bu? Kan settingnya lagi aku dulu. Kepalanya ada timur, kepalanya ada timur. Oh, mai, Bu, pang patut di nyerang nih, nyerang, mai, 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 mai. Nyerang, nyerang. Angkat, bareng-bareng lagi. Yang bisa emosi nih mati bangun pendidikan nih. Lolosan di sidang. Stop, stop, stop. Benar, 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 benar. Aduh miring, ini lu ngumikir, tapi ngandang, makanya. Dengil ngap, dengil ngap, dengil, dengil malu. Jadi kebenan, jadi itu bantennya itu. Krama-krama, banten-banten, krama-krama, nak kamu ringkas malu nih. Beli. Ajak tiang bareng-bareng lepus, Beli. Mati, mati milu nanti. Dipetel kan si aja. Tapi sampunang kénten, gedénang bayué gedénang. Yang genep san mangga. Cing ada mantu masih nyiramang cing. Genep gaya jemak pin marianin pin ngeringkes. Punjungan malu punjungan. Ngil benol ngil. Nang negak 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 negak. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami. Ring galah sané mabuat becik pisan. Sakadi mangkin iraga prasida mapupul masadu ajeng. Rikalaning ring sajeroning seni sesolahan taksu duéné kaangkat nyanggra ring sajeroning pamargi Pesta Kesenian Bali duéné. Lugrayang pisan. Mangda sampunang titiang gangsaran tindak kirangan wiwéka katiba antuk sot-sot ngupadrawa. Mangda prasida rikalaning iraga ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, tan lepas ring sajeroning uger-uger siku sepat. Bisa dadi kalawaning patut, pantes, patut utawi pangus duéné mangda prasida harmonis. Sakadi mangkin iraga wénten ring Bali. Bali punika wantah madué seni adat budaya madasar antuk agama. Seni iraga mangkin puniki ring Bali sampun mengalami degradasi, mengalami sebuah kemunduran, mengalami sebuah perubahan yang sangat ekstrim. Nika teh sané mawinan taksun ring sajeroning seni iraga puniki sampun ngancan pudar. Napi mawinan? Riantukan iraga ten nginutang ring sajeroning uger-uger siku sepat, élah ulah aluh ampah dadosnyané. Sakadi mangkin wénten Pesta Kesenian Bali, alit-alit duéné saking Gases Bali ngamolihang galah ngangkat ring sajeroning pamargi taksu sesolahan calonarang. Riantukan ring Bali, wali bebali bali-balian punika wantah masikian. Napi teh sané mawinan ring sajeroning wali punika? Napi teh sané mawinan ritatkala calonarang punika kabaos sakral utawi propan? Wénten mandala, tempat yang menyatakan kelayakan sakral napi nénten sakral. Wénten yantra, simbol yang dihaturkan. Wénten tantra, kekuatan yang dihadirkan. Wénten mantra, aksara, ucap-ucapan, simbol-simbol sané pingit, sané kamargiang, sané kalaksanayang yang dilakoni oleh para seniman iraga. Sakadi mangkin puniki calonarang sané kaangkat puniki napiké sakral? Jika dikatakan sakral, menurut titiang nggih. Napi mawinan? Mapan karang sané anggén titiang masolah puniki sampun titiang proses menjadi sebuah tempat yang disakralkan, wénten upakara bebantenan mandala yang tiang bentuk untuk kepentingan pada malam niki. Napiké calonarang niki propan? Nggih, menurut sudut pandang Ida Dané sareng sami, mapan niki tan wénten puja wali sané kamargiang. Dengan pisan, ritatkala iraga jaga pacang menyatakan sesuatu hal punika benar atau salah, sudut pandang dari perspektif napi iraga akan membahas hal punika, mangda sampunang terkesan euforia kontestasi gangsaran tindak kirangan wiwéka. Lugrayang pisan, Pak Prof, Bandem sampun ledang ngrauhin ring sajeroning alit-alit duéné masolah, taler ring sajeroning para kurator konsultan duéné saking Provinsi Bali, suksma pisan antuk galah sané kapaica. Sakadi mangkin ring sajeroning pamargi taksu calonarang duéné kaangkat puniki tutuané napi? Wantah seni ring sajeroning Bali punika madué tetuek tontonan lan tuntunan. Ring sajeroning taksu puniki kaangkat bukan hanya semata-mata estetika keindahan, namun etika, estetika, budaya, spiritual. Napi ja saluir sané kaangkat ring Bali punika, sesolahan napi ja punika, wantah madué suksmannyané tontonan lan tuntunan, mangda prasida mengedukasi, meliterasi iraga mengerti dan paham akan arti makna tio estetika kehidupan punika. Wénten swadarma lan swagina, wénten sesana punika sané wenang kaangkat. Napi ka punika? Ritatkala iraga jaga pacang maosang ring sajeroning sesolahan, pragina wenang patut uning ring sajeroning katatwaning Siwa Nataraja. Ritatkala iraga jaga pacang magamel wenang patut uning ring sajeroning ketekan aji gurita lontar prakempa déwaning Sang Hyang Iswara. Ritatkala iraga jaga pacang ngamargiang swadarma lan swagina, napi ja wenang patut iraga nginutang ring sajeroning uger, uger siku sepat, mangda sampunang sangkaning polah tingkah iraga ngawi biuta ring sajeroning pamargi. Semeton sareng sami, ritatkala calonarang punika kaangkat, wantah nika simbol rwa bhinéda, jelé kalawaning melah, darma katekening liak, iwang kalawaning patut. Ritatkala calonarang puniki kaangkat, wantah mangda prasida iraga nureksayang angga cerminan lawat untuk berharap menjadi manusia yang lebih baik. Nika mawasta tontonan, tuntunan, lan tatanan. Pateh kén Ratu Ida Dané sareng sami, ritatkala nonton calonarang, pastika madué manah sané susaja, untengnya napi? Untuk belajar mengetahui tentang nilai arti makna rwa bhinéda darma katekening liak. Calonarang sané mamurda Durga Kapujan puniki wantah simbol cerminan lawat mangda prasida anggén raga geguat sesuluh uning ring sajeroning napi unteng sarining kamertaning hidup mangda sampunang iraga gangsaran tindak kirang wiwéka. Ritatkala calonarang puniki kaangkat punapi? Wénten satua kasatuayang, wénten tutur wiracarita mangda prasida raga uning ring sajeroning uger-uger siku sepat. Oh, yén nak mlajah ngliak asapuniki kawéntenannyané, yén nak mlajah kadarman asapuniki kadadosannyané. Yéning iraga maosang ring sajeroning calonarang punika wantah implementasi, aplikasi wujud nyata daripada warisan budaya. Cén punika lontar pangliakan. Yéning dumun wénten kabaos rwa bhinéda tanpa sastra, mulihnia ring sajeroning agama sastra, inggih punika silih sinunggil wénten lontar pangliakan, wénten lontar calonarang. Yéning dumun mlajah nak ngidup dasa bayu, dasa guna, dasa aksara ring sajeroning angga, mangda prasida iraga tasak uning ring sajeroning rwa bhinéda, ngametuang ring sajeroning nyet nyit ring sajeroning angga, dot dadi apa? Mapan gumi suba macan maju, kéweh nak mlajahin aksara, kéweh nak muktiang pangliakan, kénkén carané mangda prasida tetep ajeg pinaka sastra, lontar tetamian nak udah, silih sinunggil, lontar pangliakan, lontar calonarang punika diwujudkan dalam sebuah seni pertunjukan drama tari calonarang. Cén punika, tukang rangdaé, pragina matah gedé, utawi pragina sisia, utawi setiosnyané, makasami ucapan-ucapan yang disampaikan punika wantah ucapan pangliakan. Kéwala élingang, liak lenga ing aksara, liak linggih ing aksara, liak punika wantah sipat. Sira ja ritatkala angawé biuta, angawé huru-hara, membuat orang lain resah, raga beliak élingan punika. Iraga tan uning sebab akibat, raga tan uning masalah pokok permasalahan, iraga ujug-ujug menghujat, membuli seseorang. Yén sakadi basa mangkiné netizen, iraga sing nawang, iraga suba membumbui, saget meledak kanti wug nyama ulian mabraya manyama seni adat budaya raga wug, raga beliak éling nika. Ritatkala iraga nonton, ritatkala iraga ka pura, ngamargiang ring sajeroning swadarma lan swagina, cuah cauh, ngujar ala, ngujar apergas, menyebabkan situasi kondisi tidak baik, ngemasang biuta, élingan, andalah liak punika. Karena liak punika sipat. Élingan. Liak nika bukan hanya semata-mata nunggal ring sajeroning bayu sabda idep, dasa aksara, dasa bayu katunggal menjadi dwi aksara, katunggal menjadi eka aksara, boya ja hanya sebatas sapunika, liak punika wantah sifat. Sira ja madué sifat iri ati, dengki yang tidak pernah bisa memaafkan orang lain, raga beliak, éling punika. Mangkin Bali puniki wantah prasida ajeg utawi rajeg ulian sangkaning seni adat budaya. Yén ten iraga sané nglestariang seni adat budaya duéné, sira té malih? Niki mawinan iraga perlu uning ring sajeroning ketatuan. Mangkin Calonarang puniki titiang ngangkat ring sajeroning pamargi lulun sétra sampun. Lulun perempatan peteluan sampun, upakara upacara ring tepeng sakadi mangkin puniki sampun kamargiang titiang. Mandala, yantra, tantra, aksara, muang ané madan mantra sampun kangkat taler ring sajeroning kala dedauhannyané. Wénten Calonarang kangkat, wénten pragina, wénten juru gamel, wénten watang-watangan. Élingang pisan, niki mawasta watang-watangan boya watangan bener. Kapanggih titiang, ritatkala Calonarang puniki kangkat, wénten watang-watangan, mayat-mayatan yang diupacarai secara sakral, maitik-itik, makerik kuku. Mati dalam budaya tradisi Hindu punika, yéning sampun makerik kuku, maitik-itik, sah dinyatakan dia sebagai bangké, bukan bangké-bangkéan. Unteng ring sajeroning Calonarang punika punapi? Wantah media edukasi, meliterasi mangda prasida iraga menjadi manusia yang lebih baik. Tujuan Calonarang punika wantah nyambehing amerta. Tujuan Calonarang punika wantah ring sajeroning pamargi prasida nyomya sahananing buta kala pang dadi ya déwa. Nika unteng Calonarang. Mangkin wénten watang-watangan rikalaning yadnya kamargiang maitik-itik, makerik kuku, artinyané raga ngaba bangké, ngaba lulu ka tengah puraé, uug karya anaké. Bahasa yang tiang sering dengar punapi? Niki nak bisama, niki nak piteket, niki nak pakayun Ida Batara. Yéning pakayun Ida Batara pastika jaga pacang ngrastiti ngardi gumi rahayu madasar napi? Rwa bhinéda tanpa sastra, mulih nia ring sajeroning agama sastra, sastra anggén guru. Yéning sastra punika sudah dilanggar begitu saja, berarti sing ba saja maan pawisik kal ngrastiti gumi. Berarti sastra punika sira? Inggihan Ida Sang Hyang Aji Saraswati, élingang pisan. Katiba iraga sot-sot upadrawa. Iya, men kéto orang pamang berarti kan Calonarang sing tenget, sing dini tongos ngalih tengeté. Yén dot ngalih tenget mandalaé dumun genah masolah, punapi pang tenget karyaning sanggah tutuan pinaka panyelidi pragian sétra. Sanggah tutuan punika upakara satmaka to baya sétra. Dasar ban upakara, wénten kawas sari, kawas pangundangan, wénten segehan putih kuning pancawarna, atur ring parencang Ida Batara, wénten segehan poléng, atur kabening desti aneluh nerang jana. Dasarné upakara, yéning sampun upakaranyané jangkep tur maning tasak, tenget Calonarangé. Sing ja ngraosang liak mai né amah boya asapunika. Yén pidan di tahun 80-an ten wénten tukang undang, ten wénten bangké-bangkéan wantah madaging semprong-semprongan. Karena kebutuhan pementasan, situasi kondisi perkembangan zaman, mangkin wénten masuk peran tambahan. Wénten tukang undang, wénten watang-watangan. Tujuannya napi? Untuk memperkuat, memperjelas, menambah suasana pertunjukan mangda lebih greget. Élingang pisan, mangda sampun iraga kehilangan tentang esensi daripada sebuah seni pertunjukan. Mangkin semeton titiang sareng sami nanya ring sajeroning pementasan Calonarang duéné madaging watang-watangan. Mangkin tujuan watang-watangan punika wantah minakadi sat waluya maéka jati, madui jati. Éka jati dalam sasananing kapamangkuan, madui jati dalam sasananing kasulinggihan, meningkatkan status menjadi lebih baik, pamangku, bawati, sulinggih. Yéning Calonarang dalam watang-watangan dalam pementasan Calonarang meningkatkan status diri menjadi lebih baik, uling jelema pang dadi manusa, pang nyidang dadi suputra sané sujana. Peningkatan status boya sebuah ajang kontestasi. Élingang pisan, Suud dadi watang-watangan, magedig tangkah iraga, tiang bebiasa dadi mayat idup dija gumi sing tengket lentasang titiang. Boya asapunika. Patuh tekening nak kerauh nyemak keris ngurek. Suud ben mani ben puan iraga majalan ngedig tangkah, boya ja sapunika jemak keris ngurek tancep di awake, mapan keris puniki punapa simbol tumpek landep Sang Hyang Aji Pasupati pang landep pang tajem pikiran raga matiang kendaliang satripu satetayine ada di awake pang prasida kasomya dadosnyane satguna satrasa. Kelingan, seni adat budaya di Bali punika memiliki sebuah nilai tatanan, tontonan, lan tuntunan, bukan sebuah ajang kontestasi. Miris rasane di Bali puniki nak saling walek, nyeleng, pada nyeleng, merasa pada beneh, elingan boya sapunika. Mangkin semeton titiang sane wenten ring ajeng, mangkin wenten watang-watangan. Sang sapasira ja sane ngwikan ring sajeroning adnyana, melajah, meli keturunan sangkaning panugrahan Betara kewala elingan ugig pamargin ragane. Setata memati-mati wong tanpa dosa, setata nyelek nyama pisaga, ngujar rala, ngujar apergas. Napi ja saluirne ane nglarang ring sajeroning aji pangugigan. Mangkin wenten watang-watangan, wenten pragina, wenten sekan gamel, dados pintonin. Taler semeton riki, yening budal sadurung calonarang duene kangkat, puput punapi dados ring Margi Agung utawi ring jaba sisi Art Center di pet prade keni imas titiang ten tanggung jawab. Napi mawinan, mapan lulun setrane sampun ring galah peteng niki sampun kasobian ring wewidangan Art Center. Yen ten percaya, buktiang raos titiang. Setra Tanjung Bugak sananing para rencang Desti Anulun Ranjana rauh mriki sajeng segan penyapa sampun katur. Taler ring lurin perempatan Catus Pata. Rauh mriki ring pangulun setra ring Abian Kapas, rauh mriki segehan banten panuur sampun katur durus mriki. Sang sapasira ja jelema titiang ten ngraosang manusa sane tan eling ring sajeroning Sang Hyang Aji Sastra, sane setata angawe biuta, sane setata madue sipat iri ati, dados pintonin mapan ipun sampun lali tan eling kapining pamargin Sang Hyang Agama. Sira ja diastun pragina, diastun sekan gamel, diastun penonton sane wenten ring ajeng, dados pintonin, mapan napi? Mapan sampun ten maguna ring jagate, ten eling ring sajeroning uger-uger siku sepat. Ampurayang pisan. Purun titiang matur, yen ten alit-alit duene, yen ten iraga sane jaga pacang nglestariang, ngajegeng utawi ngrajegeng minakadi seni adat budaya duene, ten mrasidayang. Ulian iraga sing tau ken unduk, iraga sing ten mamaca, melajah, kaplak lacur raga suba saling hujat, napi malih ring dunia sosial media. Ampurayang pisan. Sira ken nika, nika wantah makasami seniman iraga, gurun iraga, ane ngranang gumine ajeg, ulian iraga sing tau ken unduk milu iraga. Ngraosang ane tedong boya, angawe biuta dadosne jagat puniki. Ampurayang, mangda sampun titiang akeh matur ring para angga semeton sareng sami. Panguntat ngatur wenten watang-watangan. Ring sajeroning lampan durga kapujan duene wantah simbol pinaka cerminan mangda prasida raga uning ring sajeroning katatuaning rwa bhineda. Sananing aneluh anesti naranjana. Melajah meli keturunan, panugrahan Betara, sabeten tanah saduuring langit. Duen Ida Betara ring Kahyangan Dalem Prajapati Pangulunan Setra ring Tanjung Bungkak. Duen Kahyangan Prajapati ring lurin setra wewidangan Abian Kapas duene. Taler ring sajeroning Catus Pata Margi Agung Petluan Somah utawi genah sane pingit sane sampun kaduur olih Jan Banggul Dalem Batu Sari malarapan antuk upakara bebantenan sane sampun kapendak mriki. Dados pintonan calonarang duéné. Sabeten tanah, saduuran langit, pawéh panugrahan Dalem Toh Langkir. Tumedun ring catuspata, kagamel antuk luurin Dalem Sétra Gandamayu, kagamel kasiwi antuk duén Dalem Nusa Penida, sugra pukulun Ratu Gedé Mas Macaling. Wénten semeton titiang riki sané marasa dadi balian pemangku, marasa dueg, marasa sakti, marasa ririh, kéwala setata angawé biuta, nyakit nyama né suba sakit, dados pintonin watangan puniki. Yén ten mrasidayang, praginané dados pintonin. Yén ten mrasidayang, dados sekan gamel duéné, dados pintonin. Ampurayang. Boya ja titiang jumbuh, riantukan srada baktin titiang ring linggih Ida Batara makasami, hanya melalui seni adat budaya iraga bisa mencapai kalanduhan, keharmonisan. Suksma menawi wénten iwang titiang nunas agung rena sinampura. Om Santi, Santi, Santi. Nah, tuh. Nah, cang matugas manjus gitu. Oh, sing ngidang. Genep san kayak ini nih. Jemak, jemak malu tuh. Oh, jemak. Jemak malu. Pelengkung nih kisidang. Pelengkung nih kisidang. Manjus di pelengkung sini di kolam renang main tuh. Buka bedik, buka bedik. Sing ngidang damkar sewa ngap semprot langsung. Méh aduh. Bisa ci memantro ngap. Mangku cuma. Aja. Tegak nih bopol, awak sing nawang kéné. Iya kang layon Bén apa kedeben, kedeben? Entung kedeben, entung. Sampun, Mangku. Wéh. Apik kaki matur. Mangku nyén. Kungap. Kedeben apa kedeben, kedeben? Oh, awak kungap. Asrén, asrén, ini asrén tejang, asrén. Rayu mani, jangin mah, jangin kacau matané. Bang nyak mani nulis gitu, Bang. Benar. Dulu teka pokok apa? Aduh, aduh, aduh. Becik-becik nang mapimina. Becik-becik ngapa napi wastané mapimina. Ayo nang becik mangkin. Mawinan iraga di Bali pradéka sami. Di sampuné padem pradéka sami. Mawinan ngaben mapradéka nika tan ya hanya sekedar membakar mayat, mengembalikan unsur pancamuta dari buana alit ke buana agung, pang beneh pailah di makejang. Yén beneh pailah, mani pailah nu mitis bit beneh. Lan, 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 yasang, yasang. Ya. Niki sandang kayuné mangkin, punapi Ratu mangkin ngayunin. Mumpung di tengah sétra mangkin niki. Jengah, herang. Gebrasang bayuné. Cengang mangkin kayuné. Sira malih anggén tatingan yén sampun kadi puniki kawéntenané. Do Satia ja kénten ja. Ampun ja kénten dados. Masatia yén sakadi dumun nuutin pamargin anaké lanang sang anaké rabi, kéwala yén masatia mangkin sané sandang kaya napi? Oh, ja Palungguh Ratu sing ja raga kan bakat pikir gumi né nyandang kayun. Nggih. Patut yén ngrereh mati nak makejang né idup kal mati, mawinan wénten bacakan trikona utpeti setiti pralina kémawon matiné pang mati seken niki. Nah, pang mula ja gumanti itu kénten naik. Ngawak-ngawak. Mumpung mangkin niki wénten ring tengah sétra. Yén dados tunas, iring ja. Cek mriki margian. Ané jelék ngelah déwa iraga, ngelah déwa pang pada-pada nyuluk. Awas, awas, ring ambara. Awang-awang, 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 aduh. Oh, sira. Hyang ning Durga Dewi. Wénten suara ngamé-amé saking ambara niki. Iduh, Batari Durga kocap. Antianing surem ikang. Terena, tereni. Ukirna aket ketanawan tening waning tarwati. Ingat mati, Dok. Betara, Betari, dalam sabda. Wawang, ingat. Bener. Di langit tuh bunyinya tuh. Iya, iya, tiba kanu. Karena suaranata cawan-cawan tangis. Kepireng men Ida Betara, ada nak ngeling di tengah pemaskaran itu. Ini, Bu, suksman iraga kapan kita mampu menyerahkan diri dengan tulus di titik kesadaran yang tertinggi dan terendah akan mendapatkan sebuah mukjizat. Iya, iya. Juragan pupuing anika manusa. Sugra, sugra, titiang, titiang. Ngiring Ida Sang Mraga keni kabiahparan madu segara. Aja. Ayu inganika manas. Déwa, duh nyeni déwa sebet ri sajeroning pikayun. Wapan sira ibunda, wus maweruh ri dukitaning anika. Mapan ulun suba uning kéngkén kasujatian. Apa ané anggon sungsut pikayun i déwané suba tawang mémé. Aja. Aja manas tapa ingan. Duh, nyén cening sebet. Mangke sira ibunda bipraya paweh kertawaran belakang kelawan kita. Ah, jani mémé kal mapica panugrahan. Ada tunggal kena data ni kanang ah nyananta. Sregep, sregep iraga sajeroning angga sarira. Suécan Betara. Amis panugrahan sira yang ibu. Ya tumengaran. Panugrahan. Tumpang 11. Ya sesemat siji mati kata di kanang ida. Weka dasa pepeking buana tumpang 11 panugrahan sané kal kapica mémé. Gumanti sida sidi mandi wak pajra pangasih. sarwa. Yatra sarwari. Durus, durus, mapica panugrahan cakupang tangan dué. Nampek, nampek. Nampek, nampek, parek ring ajeng gedong, mantep parek ring ajeng gedong. Panugrahan sira yakin. Eh, pakin, pakin pada lempang. Dan sampun napi parek ring ajeng, parek, parek. Lugrayang, lugrayang tarima. Napi tulus, tulus, tulus. Tut. Kemik semita dadi bobok kéwala kena ida nyidang neraka. Secah. Aduh, pada yatna. Tungalaken katen ikanang jiwa pramanan. Tunggilang, tunggilang, pikayun tunggilang, uleng pikayun pasrah. Amitakena panugrahan tumpang sawelas. Terima, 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 cening né ada panugrahan mémé. Pangliakan tumpang solas, né gelarang Déwa. Tuh. Ini bekapica pangreka aksara sidi. Aturang suksma ring Ida Betara Ratu. Niki srana sungsung titiang. Ngédéng-ngédéng pican Ida Ratu. Yén mula sangkaning bakti, yén mula sangkaning tulus, apa buin misi mapasaja. Makanya nang orang tidak ada yadnya yang sia-sia. Madu sekali. Oh, panuwus kita pawah kerta anugraha kelawan sira yang ibu. Nggih, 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 nggih. Wenang kita mangké angwales kateri kanang tu kita. Nah, mapan suba lantas kapica jani panugrahan, jani wenang jak bales. Kéwala sing dadi ngawak ngwales. Pang sing patuh laksana cara liak ugig, jani pang saja liak sari né margiang kana panugrahan pangliakan tumpang solah. Mangké sira ibunda wipraya mawali melawan cenikanang kayangan. Durus, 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 durus. Suksma kena para sisya prasama katur ijeng sira paduka Betara. Suksma atur titiang riantukan. Durus, durus, Betara sampun mapica panugrahan Meru. Oh, sisian-sisianku prasamya. Lah enak reh akena kesaktiannya. Dadi apa ja nyai bisa? Tulung, tulung akena imbok kaya mangké. Roh reh rah. Uling iraga nawang nyidang reh pangliakane, nah, gumanti saja magetih maurip iraga ane saja. Nah, sisya, sisya ajak makejang. Sisya makejang kéngkén. Saya go. Ya, kami, Bang. Sing pocong. Sisya, sisya, Bang. Kéwala pang saja panugrahan pangliakane ngendih. Delikang layahe, delikang macane, gamahang buke. Nah. Cingang wasrane madan bangun, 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 bangun. Jani suba dini jak édéng pangliakane. Awang celekotok ada yang walu nate tu. Selepang layahe. Nah, tengklengan batisé tengklengan. Ah, gelis segara. Aku larang suku. Mahang rencek kukun, rencek kukun nyainé makejang. Katebang pertiwiné, katebang pertiwiné. Sot maka minta panugrahan lawan sira Hyang Durga Guru. Pragan sira Hyang Basundari. Lambangane Sapta Patala sida gumantar kanang pertiwi tanda mahabu. Aduh, paselepang layah. Lepang layah apan manunggal sira Sang Hyang Aji Saraswati ngreka aksara ongkara katekaning ongkara. Wah, katekaning wah. Orang kelawan mah lang makane sida nunggal menadi ongkara sungsang. Jengitang gigi nyainé cangih, caling nyainé sangih, caling nyainé. Abang sida kajep, caling nyainé. Banyak mangan asing katadah sarwa. Dangklang dengkleng, dangklang dengkleng. Iwuh kelawan tengené pang saja nyicil, ané cén panugrahan déwa, di tatkala kéngkén panugrahan déwa. Pang da bocor layang liak jani. Oh, kulon paduka Betari. Sang Hyang Surya maring netra kiwa, Sang Hyang Candra maring netra tengen, pangadeg sira Sang Hyang. Enak ya, ya, tak kena rangsukaken panugrahan sira Hyang Durga. Mula sira Sang Hyang Sastraji ang, umang ang, ah, ah, ah. Om karnungal maring sabda bayu ida. Om ingkep bakana kabeh wong jataluh namo suwaya. Liak kabeh. Murangke, murangke, weh panugrahan lawan sira. Jak jani dengan. Lén, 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 Yose lén. Jani, suba jani to. Jalanan, jalanan, jani jalanan. Uleng pikayun, uleng pikayun, rangsuk, rangsuk. Panugrahan Dalem Putih, panugrahan Dalem Pemayu, panugrahan sira Dalem Prajapati, panugrahan Dalem Kayangan, panugrahan Dalem Purwa, panugrahan Dalem Kauman, panugrahan sira Dalem Kawisesa. Lamakane sida matunggal matunggil sida marikanang angga sarira. Saking Siwa Dwara pamurti marikanang panengahing punaskara lamakane sida pamurti panugrahan pangliakan liak kabeh. Ini melang, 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 langsung pocol aja. Nengkleng, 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 apa di sini? Nengkleng, apa di sini? Selepang, selepang, selepang layahe, selepang layahe. Kejengitan gigine caling nyaine pang saja rengah. Tambah ambok nyapuh jagat. Kayung-kayungang batise, ampigang nyonyone, gumanti sida-sida neteh-neteh marikanang pertiwi. Jani sekenang di suba jangkep pejalan tetindak nene. Reka aksara sandi di pekerep nyaine makejang jani lakar urip, urip pangurip pekerep. Tegak, bener tegak, jani. Ada mau kejang-kejang dia, mau. Lah, jani iring iwak kebo ke jagat dira. Angerukane madani walu nata. Nah, bedingah. Bedingah. Jani jalan. Cek wogang jagat dira. Engken, sairing. Nah, ini mara sepintu dadane. Sisya disiplin. Sudah mengikuti ritme. Bangun, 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 bangun. Nah, oh. Ada gini, ada kata bebek asana. Biyen remote. Trémos né nah, yén trémos né nah. Bagaimana? Walunata, ini sudah ada pasukan dari Iran dan Irak bawa rudal semua. Macam-macam. Adi. Apa? Awas, awas, sira Walunata rikang wau prapta. Pusaka pesuang. Cekek rajah né bawa pelajar né. Gening ikal-ikal né mara, Tunggul, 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 sang, geni yang melayang. Sang. Pesuang, air dalam kompor pesuangannya. Yan tan singsal Madu Segara prapta. Nanging béda kunang waman ira. Rupan ira béda. Siap ya, Kak. Siap ya, Kak. Kaget, kaget dia tuh di Madu. Sing tawang iraga jak telu dadi maklar liak. Wong ngelah showroom liak. Woi, Walunata, Nyai. Eh, Walunata, Nyai. Fokus, fokus, fokus. Liak nista dudu, Nyai. Liak nista, Nyi. Ingat tengah, ingat tengah. Mirip mabadeng badan matan Nyi nolih anaké Madu Segara kéto. Mabadeng badan matan Nyi, apa sing misi mata telekotok Nyi? Apa mirip pengeliak Nyi? Aji colek, ji sera, ji kedeng, dah. Eh, cuing. Eh, cuing. Cuing. Kondén kadi rasa somah waké ané madan. Duh, duh. Bicaran Sari. Madu Segara prapta kita wani mawalik marikanang kungkung ing désa. Yé, dong Nyai Madu Segara bongah juari Nyai bé mabalik mai ka umah liak, umah liak, umah liak. Mun kang kadiang parang budin ta mangké. Oh, né umah liak itu, né pasukan liak teka. Cai waké mai kal nunas tamba. Kadén cai mai waké kal dadi sisia. Nén malu na Walunata. Ké mai mula nantangin anaké buka Nyai, among ké kawisésan Nyai né. Né Madu Segara jani ada bang. Né masih Segara Madu. Yén saja Nyai sakti mau temen. Eh, dia masalah gimana? Kelotah ka dura negara. Kanti mati Madu Segara, to mara Nyai pangliakan is the best. Is the best itu. Wah, ini sedek pesu tujuh tasang. Pertelo lebih yang ngekeh. Uli wus mangkana maka sodar sira. Luar geniti memang kebraman dia. Cek, cek, cek. Liak tua lebihan kebetan. Eh, ngagem gén pangeseng keles lah cuma. Hei. Madu Segara kita cuek. Iya, Madu Segara kita cuek. Akang dia buat remos nih, nih. Lubak saya jak lu. Eh, lubak kita dulu, lubak. Wah. Lubaknya orang lubak. Cai-cai dini yén sing nas bang PKB ini. Ada, betul. Yang kita sayang kelawan urip mati lah begitu. Yang ibu malah sayang ke lu, jiwa perempuan ini. Ini, ini. Aduh. Yang kar kita ini kesang pas ibu kita bersama. Wali yang nyuruh dini atas. Sing bongeng, Bang. Bang, Bang, Bang. Mangkin dumun. Jeg ngorin tiang magedi uling di jagat Dirah. Yén cara mabelanja, yén kanti tiang bani macelep ka peken, ulian begenep bekel. Eh, apa ada dini pengliakan di Dirah? Lu jual, gue beli. Lu jual mahal, gue borong. Aduh, dah kéné. Bebedik Nyai mesua munyi. Lah pada ingat cedong musesania. Eh, sisian, sisian, bersama. Rebut, rebut, Nyai Walanda, rebut. Bangun, bangun. Ayo. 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 Ini yang layak. Wah, melawan. Nah, ya gulung, ya gulung. Aduh. Ayo, ayo, lawan, lawan. Wéh, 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 wéh. Wéh, wéh, wéh. Aduh. Wéh, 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 wéh. Ada, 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 ada. Wéh. Orang melajah ngeliak berangkat metiktokan jelokotokan. Jadi kalah. Aduh. Sing apa ngeliak jelek dikekeng apa cuma. Marah ngeliak ada rasa semua. Kadang bocah menang, ya, Bang. Eh, ayang mesebung ngir-ngir, wo. Di Suramadu. Enggak. Mirip ada kesaktian nyai né luwih lawan, nah. Ada biyen, ané lebihan kén monto. Mai apa, mai apa? Iya, saya lawan jadi. Eh. Si engkén nih. Si engkén. Kau pun ngamang kok sing neken. Lu jenang jikar jelema. Eh, kakak, jangan banyak bicara kok, kakak. Si lihat produk gagal nih. Asli. Ada cedok wisesanya. Itu yang kesakian nih, jani. Apa mungkin lah. Bibi. Ya. Kau, kau. Cina maju ngap. Wéh, Déwa Ratu, wéh, kau bulu semua tapi. Baru, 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 semua bani pantang mai. Yén kalah walu nato nih, tremos tuh kaki ke nyuang. Eh, kakak. Kurang nang nasnya. Eh, kakak, lawan saja, lawan saja. Beta sudah siap di belakang. Waduh, segala aja angah budak. Wéh, dah jadi merkak bopak, merkak bungut di suak-suakan lagi sekarang. Bangké bébék kakak dari kanan netral kali. Eh, mata nih wék, wék, mata nih wék. Apa ya tekaton denten iri kelaman sira teka walu naten wir. Kadén ini lu sesuanan pakai betaran kakekne. Nah, jani, jani toleh penarian penglingsir nah. Iya munyi sing ada gaé ya. Jak durus. Eh, toleh Madusgara. Yén sing dadi Méru Tompang Solas, da cang orang Madusgara nah. Boleh pengliakan. Méru Tompang Solas. Eh, lawan, jadi lawan, lawan. Antiang, apa aja penaten nih jani? Bé Ratu sengap, mih, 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 mih. Iwa sengap, mih, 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 mih. Aduh. Apa nih, Ngap? Apa nih? Aduh, mih, aduh. Ini cara cibok nih, Ngap. Wah, saya maju nih. Mara dadi culuk ke somo. Menang ya ke salon cang sing do. Bul, Bul, cing lawan Bul, pang padu nasi padi. Apa gampang isi misi Bul? Nih lawan. Nyén kesujatiané ci koné bani nantang I Walunata. Nyén ci sekene nyén ci. Dia udah ngomong. Woi. Apa cara orang deh? Aduh. Durus tuh, durus, Ardian. Nih, sini. Makin cinanya kau bisa salah tuh. Ensé kadén iya kan bisa. Nah, nih, iwasang jani nah, apa penantian wake? Iwasang, iwasang. Walunata dirah poingan niki. Anu lah, enak aja bilang kelawan sira Ratu. Oh, iya, kita kuat muda. Mangkin atane wirang lawan sira Madu Segara. Madu Segara. Iya, kinian mabener kita tuh parawira. Anging ayuwa kita kadi cermuhun. Mangke tonton. Siapa maka jadian walu naga kang kaya mangke? Wah, enak tuh, makana kawisayan tuh. Wurus anu ngalakanang kaden karang rasa sarama temahang panca tri duyasana. Menawi ongkara sungsang. Iya. Walu nata merangke, merangke. Wah, menati pawi serenggi puji. Mangkenan, wonten juga kawisayan sira Madu Segara. Yadok latan kana wani marak ing mami pada sirena. Oh, adi, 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 kartala lain beli. Déwa Ratu Agung. Duh. Siaté tanpa pegatan. Duh, Déwa Ratu beli. Né bociri ulian oknum iya gara kelawaning Walunata bumi bakal wong. Padahal siaté joh beli. Ayo. Nang ranang sing iraga dini rakon sakéwala, iraga nang oyong dini kena impas kéto. Cai betepuk beli barang nuktuk. Ada. Komen cipih cara paling top iki. Cang sing milu, cang nak lusang HP kan ngerekam. Di Madu Segara cara sambel sing megoreng matah. Cai kutun kuno kok goreng oyong dini matah telur. Cai boinan lian. Dut. Wow. Api teko, Dut. Né maro yo. Né, né menciri. Wéh, tuwa nang boy. Yén mula saja wané né Ketut amah. Wéh. Oh, tuwa nang boy. Iya. Wah. Semai. Semai layang, layang. Dut. Layang misi lampu. Ada nak api. Ingetang yén budal, ingetang di Caca apa nih? Mau berarak nglulun sétra niki. Dut. Oh. Jalan jani mapan ada. Ini depen siap ya I Madu Segara kelawan yang Walunata Dirah. Cara bola api ke ngedeng-ngedeng gumi Kediri bakal wong. Itu masih para banyakan, para nyamuk lah karliu lah kalau ada sing nepuk kaduna. Benar saja kéwala né demanang beli kén sang maraga guru wisésa dini di Kediri sugra. Ida Sang Prabu Erlangga. Sigap tanggap. Pang sing kadung tuman liak-liaké. Lo jesan maka macelep mara kadi abak-abak jelane stop malu. Mawinan Ida Sang Prabu ngutus dané Kriana Patih Jagal Mangsa. Pang pragatnya yak liak-liak ini. Pang sing kadung tuman. Bereredeng jagat bumi dini di Kediri Raja. Jani, jani jalan kayak malu. Iya, di bangsa akan dengan apa? Jalan tangkilin dané Gusti Patih Jagal Mangsa. Pang pragat saja siaté. Aliang raga tegak tongos, aliang raga tegak tongos. Gusti, Gusti Patih, Ratu titiang parekan pedek tangkil. Akhiran makin terus mau, Gusti. Duri sapa medal mara suara dané né dogén. Sah mula sangka sinang. Yen ngalaken Sang Inang Ketrebo. Ya, teka, teka Sang Hyang Rauh. Nunggal Sang Hyang Rauh, Sang Hyang Ketu, ring anggan dané Gusti Patih Jagal Mangsa. Sang Hyang Dalem Parisurup nia Sang Hyang Dewa. Ya winursita yanuri pangkajan. Rakaryan jagal mangsa yata tuanan simpang. Ratu, Ratu Sripati, yang lakukan. Pelayan diraja, tuakin sawa. Ya, kelilo, kelilo kelawan silang jelakan. Titiang, titiang, Ratu. Arakan Palungguh Gusti maka kalih titiang. Sayuwaki. Luir Sang Hyang Surya Mijil. Yan tiang dumawas-awas iya tuli kalamuané. Inggih, inggih, ajereng-ajereng suryaning suryaning. Parekan Gusti. Waduh, celaka ya tuh maka kaluang trini. Patut, patut, titiang, titiang, parekan Gusti. Ya. Titiang. Wah. Titiang. Ya. Dalang, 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 dalang. Angob sayuwakti titiang antenang tata wedanan Palungguh Cokor Gusti. Yan, yan, ngun kuing manik. Oh, sayuwakti seisini kanang jagat. Woi, boleh bawan pun silang jagal bangsa. Luir Sang Hyang Kalantaka Kalanjaya ring anggan Cokor. Mijil kayu kayang mangki. Anu ngadeg yen di samipan kuliah. Duh, timbul wane ngadeg ring kuliah aku ngebli. Matija, masunah sayuwakti jalan sekanjang aku kenalakan. Ya, ya tukang matangian mangkana. Napi sané mawinan, napi sané mawinan kadi asapunika. Wah, ya. Menawa maweluk kuwi. Iya, ya tukang matangian metu tejan bawu wibawa di kerekanan pun cerang lah. Kali anu pati. Sira, sira sané metu wibawan Palungguh Gusti. Apa neriwa sangarang busana kepatihan yang kejangan adelit. Sampun niku sangarang busana kepatihan. Wah, gegelung pun sila kakelupingan. Gelungan ane kekelupingan sayuwakti. Iya, petitis muang agelunya mungkin. Petitis lantas garuda mungkin. Ya, kini atuh dening sarwa manik. Kelawan. Mandelel soroh manik malaput. Luar bian kunang-kunang sayuda yaturiku. Engké jaleh beli cara sinar kunang-kunang, kelap-kelip nyembelih manik. Iya. Iya, Badung waja tapin dada. Badung jani waja tapin dada. Pinaka pangameng-ameng. Madangian natan cinitra hiata dening sanjata sarwanata. Oh, mungkin karya apa karya panen wé sing idang bakal nembus. Bakal nembus, Badung. Iya, tukang madangian. Sida Kyai Tiki Sirang Jagal Maksa. Pinaka patih sangga patih. Tumawinan sangkaning kaprajnyanan dané pinaka analanda. Oh, Jabu. Ya. Oh, yunaning Boryan, yunaning Boryan. Luwih kaya kang satulanja. Kadi atur titiangé sané wau, inggih. Wau kawibawa katun ri tegap. Majanten, majanten, Ratu Gusti. Yamin akan ya temal ring Sabda Petala. Ring Sabda Petalané. Ya. Luir Naga Basuki sané ngeket kawéntenan pertiwi. Sayuwak. Suud luir nian sirang Naga Basuki. Wantah madaging, wantah madaging. Waneka sri kekanan sirang Bedawang Nala. Ngeket Bedawang Nalané. Lamakané natan obah sirang Bedawang Nala. Nénten génjong, nénten ngobah sayuwak. Ya, ya, nobah sirang Bedawang Nala rukena yan tebar dari buah. Jagaté sayuwake segara tunggal kadadosing yén nénten wénten cukur. Titiang. Sabda Loka yan tukang amit akena. Di Sabda Loka waé, Bli. Yén rereh titiang minakadi sané gomo Palungguh Ratu Patih. Kang kadiang siapa? Sang Hyang Gomo. Sot luwih nian hira Sang Hyang Gomo. Inggih, patut. Luak siga luak tangian, tangian kuingané. Purun titiang ngiring sapamargan. Purun nuri lampah sirang jagal. Purun lawan iring dadi Gusti Patih. Wibayane lawiyah, wiyah, iya tumul wonten ing sagara. Nuan, nuan dewasa. Ayo nunane warian, ayo nunane warian. Titiang panjang do. Sampun. Pati serah pamawi. Durando, Durando. Wajo Sembawa. Duran Sembawa. Ayo dulu nih, mau lihat. Siaga tuh yang. Iya, jokolan, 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 jokolan. Bulan, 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 bulan. Iya, tinggal. Kakang lah. Lok singgah, lok singgah, lok singgah. Titiang ngiring sapamargan cukur. Sing mengalah iya dari kekadane. Terus, terus, adep, adep. Ratu Gusti Patih. Rawuh titiang tangkil boya nyebacan nasihin segara, nanginin cokor I Gusti sampun matangkil kemawon. Titiang ping kalihipun nate titiang kartale. Keduta sira Sang Prabu, mangdane sida tangkil. Rahina mangkin ring ajeng cokor I Gusti durus mawa jana sabaken runtuhin singgih. Saturan silang terakane. Waduh. Wah, terakan kukuingan. Inggih, titiang, titiang. Menawa tan singsal dening ulun angel. Sing benih, luir kayu kang saturan. Aduh, kita enjing ngumegil kaya mangkin. Dinutur tegak lenar sinengin nomor kadiri raja. Patut madaging akan Allah sana Gusti. Wus mawulo keyayon deke sirang raga riana pati. Sampun mutatas antuk cokor I Gusti. Mapan kanurgeno yang nomor kadiri raja. Madaging, madaging, bencel, jagat Kadiri Raja wis kantos. Mapan suhu darman kula pinaka patih sang patih. Nggih, betul. Menang Prabu Milang, ayo makan barodak barodia yang kang. Dewan patute kemanakan tuh titiang. Sangkadian ulah pun sering manusia kan siluman. Nggih, sangkadian. Bagian kenyong sakurin buta budi, angel beda yang kamu dari. Wah, ya tangian, tangian, punya dia makan. Yen sampun ada sampun. Lamakane tan medau ya tuh kan di kanan. Tangian Wisnu spesial. Sehingga lo pakai lo punya yang teman orang di dalam pengaskar. Nyapsat buana ya tadi lah. Wong ringin ikang mandala ya tetanan. Oh, yen iyang siang lawan badian sisiang sing braga. Sing braga. Jalan jadi somya. Sama-sama kena kami di kandang ukur. Nggih, bagian titiang. Hujan deras turun niki di PKB. Untuk yang nonton live. Hujannya ada turun nih deras. Kadi rasa rebrem yén gumi. Iya, pitwi mangkana ya tali kekanan. Aja ring tepak natan mundur ya, ya tadi silang jagat. Yastun kéné mangkin gumi. Wah, sing, sing, mangkin tam-tam kena ya tadi di kanan. Mangkin di kanan ya. Siga. Ya. Sigara, sigara, sigara. Titiang ngiring, titiang ngiring. Dabdab kena yata gati di kandang upukan. Dabdab upukan. Nah, itu aja di situ ya. Nah, ini nggak apa. Wakulun. Waduh, Betara. Aduh, aduh, ya. Gong kasapuang kena yayu teki. Patik Paduka Betara. Silang jagal maksa wani langah langgana napak siti ring natar yogan Paduka Betara. Daging mamitang lugra, Ratu Hyang Betari titiang ten wénten tios patik jagal maksa ring ajeng enten pawejangan. Apa matanian silang jagal maksa? Prapti. Oh, manggil rijeng Paduka Betari. Mapan rugeda yang Mapan wug piut ring jagat. Sap-sap marana ya toni bian gati di kandang Kadiri Raja. Sap-sap marana ni bene jagat Kediri. Iya, tetanan olen. Menika nénten wénten sios. Riulah para sisian-sisian Paduka Betari. Sangkaning pasuécan Ratu ring sang sané salah. Madu segara kateges sira Walunata. Madu segara kelawan ing Walunata. Anebong dian gati di kandang kawisayan. Macepuk. Dédéng kawisésan. Motangian kenyong pantaran gati di kandang pangaskaran. Oh, nika mawenang kenyong, kenyong. Saking buta budi mahas yatu marana ring Indonesia. Mangké yaya teki silang jagal maksa. Umegel rijeng Paduka Betari lama kana sekali napak siti yata marana. Titiang nglungsur raris mangkin pasuécan Ratu mangda sida. Gong kasapuang kena yaya teki silang jagal maksa. Titiang nglungsur agung. Amogat yogan silang Paduka Betari. Satwala. Durus-durus alon-alon Gusti. Wakulun. Mawalik kang kasapa kena yaya teken nanak Paduka Betari. Malik. Kalayan lamunak Paduka Betari lama kana setun yaya napak yaya baru. Durus. Alon-alon Gusti Patih. Aduh, tutut kéné akhirnya. Geger genyong, ketiwiné tut dewa. Malukat, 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 ilangang sakancaning papa mala. Dasa mala, panca mala, tri mala, sebel kanal mereka. Ida buka mémé Betari. Sareng kita manusa sawiji. Duh, duh, nyén mirib manusa. Bukan Ida Hyang Betari. Ana yata buta kala pisaja wateking déwata prasana. Natan wani ing katasih sepakon sira yang. Mirib buta kala, lén kén buta kala Ida Betara sing wani kén Ida Hyang Betari. Apa maka jati niat kita? Kita warata. Nyén, nyén, nyén sujatiné déwa nyén. Orang nyén jati. Waduh. Wakulu. Waduka buatan Ratu, Ratu Hyang Betari, kénten aturané Gusti Patih. Yang kasapuakena lamakané Paduka Betari natan salah tanah. Mangda nénten Hyang Betari iwang panampén ring sikian titiang. Ingsun Narada wani. Abang wiyang yata marwénten ing Kadiri Raja. Titiang boya ja wénten sios pangandel-andel ring puri Kediri Raja. Jagal mangsa ya tukang mapupas. Jagal mangsa titiang Ratu Hyang Betari. Inuda tegap ira narasining yata marwénten ing Kadiri Raja. Titiang pinaka duta Sang Prabu ring Kediri. Lamakane sina yaya teki serang jagal mangsa, angaturaken yata gati di kanang ganjaran, pinaka panyunda palan, panyapsap marana yata marwénten. Titiang rawuh tangkil nunas wara nugrahan Ratu Hyang Betari, mangda sida ngicalang sarwa malapapa ring jagate Ratu. Mapan Paduka Betari pinaka sang angraksa ngwasita sakuweking buta budi gamang memedi dedeme. Mangke iulun aminta sih asung kenta kuwara nugraha Paduka Betari. Duaning Ratu Hyang Betari pinaka panguasa, Ratu Hyang Betari mangke tunas titiang. Lesuakena yata gati di kanang. Krodan Paduka Betari, krodan waduan-waduan Paduka Betari, kateker ranak sisian Paduka Betari yata kabeh. Puputang, puputang biut ring jaba, ring pertiwi ne Ratu Hyang Betari. Samangkana, samangkana pamintan yaya teki. Wantah kadi asapunika pitunas titiang. Tiang muntakan. Jagal mangsa. Jagal mangsa ning dewa. Luar niat awedek kita ri soring Betara. Sapangga cara nitih kakak. Ida wong turung pepek iri sekamane sasraci. Ewaluane amatu kelawan Sri Hyang Dewa. Yen alih, yen alih, mungkin sing kebiasaan cainen, jani suba wanen ngomong kéto aja pakai. Alih saturan. Nanging aku pamintanku. Cenik, cenik, kéné alih. Sakéwala tetagihane karuan gedéne. Kena beka kena kalingan jemak. Ana sira Hyang Durga Bhérawa. Ini menawi sing sulaksana ning ulun, apan pawé paduka kelawan sira. Walunata lawan sira madu sekali. Walunata kelawan madu sakaro, nak suba nyén masih mémé ke mangkulukan. Apanane yata kasenguh, ruwa bineda tan sida pasakra. Duh, madan ruwa bineda, ané sing dadi, sakan di gumi. Sayogiane kita menadi tabeng dada. Yan anu kabiaparan merawat di kanang jagat, ya. Wenang kita anu lekap. Nah, né jani, né jani. Dadi sesanane pepatih, ada lantas kabiaparan di jagat. Mangkana juga yan anu, para jana pakepeteni. Wenang kita tinambanin, apan kita kasenguh. Usadaning buana ya, teman. Kéto masih para panjaké ya, Yud. jaga, I Déwa patut nengahang. Yan mengkéné pelaku. Nirguna kita menadi pamucuk tan sida angawé sasuketan kata di kanan. Yén kéné ngapung, ngapung dadi Tabong Wijang ditu di Kediri, dadi andal-andal ngapung. Waduh. Yan, yan luwih kadedel, yan ganti di kandang kunang bastang. Waduh, Déwa Ratu Agung Ratu Gusti Patih Kaya. Riwus angrenga. Wareg wakian Hyang Paduka Betara. Uri sampun mirengang sayuwakti paos. Yogi mah bener. Luir kaya kaya ri lampah sirang jagal mangsa kaya mati. Patut kadi pawecanan ya. Wong megil rijang Paduka Betara. Rawuh tangkil ring Ajeng Ratu. Alit yata gati di kanang ya. Nanging agung yata gati di kanang paminta. Pinunas titiangé agung kémaon aturan titiangé alit. Patut laksama ya iya kita. Usadaning gati di kanang buana. Titiang sané pacang nambanin kawéntenan papa neraka. Mangké ulun umegin rijang Paduka Betara. Mangkin titiang rawuh tangkil. Sesananing punggawa iyata di dalam. Titiang aminta waranugrahan Paduka Betari. Iya pitui. Iya, iya, teki ingulun angemasakan pejah. Nanging riwus sida pejah, angawé kasuketan gati di kanang buana, lamakane sida pinaka tosing kasinatria mahotama. Titiang ten takut, ya pitui titiang pejah séda, rikalaning pacang ayuneng jagat mangda rahayu. Titiang. Dode nyatuang angkih patihe. Hah? Titiang. Idup-idup patih ki misadia kadung blulanging patih ki. Inggih. Kulit patih ki misadia pinaka pegabat gati di kanang buana. Duh, Déwa Ratu. Mautama, mautama, Gusti. Anu gati di kanang galih sirang patih pinaka saka ikang buana. Tulang Gusti Patih dados angin saka. Anu gati di kanang rah sirang patih misadia pinaka luaking dadi. Jeg dadi luahang dadi. Anu siada marawa dari samudra. Dija mirib ada dukan itu, né getih patih ki misadia. Getih jagal mangsa né kénten sugra. Yén jani ada pemimpin di bani kéto. Inggih. Iya, iya, teki sirang patih pisan Ratu. Déwan patute kemana? Samangkana, samangkana punika. Asapunika, asapunika yasa. Wah! Antian bapak kalakat luwurnian wong pawis kita melarang. Kaliwat suba cai mamunyi, jelékin jelema luwa, wé. Angkat yang apa arep bukan Nah. Oke, aku arep kene. Né jani, né jani kéngkén kenyat, cie. Orang yén jani dah liur munyi. Matur, matur, Gusti, matur. Sangkaning ayu, amrih gati di kanang kasuketan wanu, nanging nirgawé ya ketawi. Duh, nggih, yén kénten penampine sampun becik kemanah antuk titiang. Lamakane sida mabukti yasan sirang rakriana patih. Mangga ya masina. Pitui. Payah yatu kijang lang patih pisan. Ten takut mati. Yan tone mangkana arep diparaya ayu pataken sira yang berawi. Ewalu antekaken. Ana yata waduan sira yang berawi. Diparaya amatan. Pawisayan mutatung ni kene mawon dadi kanan. Lah sigra ataga kena para ora. Tulung, tulung sira ya. Dewa Ratu. Kiriang, kiriang ibanca ini tutup. Si ade kene. Aduh, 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 aduh. Sri Durga Raji Durga dari Durga Susana. Aduh, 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 aduh. Lah, sigra, sigra mapupur. Iya, iya, niki sirang jagal bangsa. Iya, iya, adi watakan yang bukan diri katanya. Wariwas kaki watakan jalur kanyaran. Walek ya dong, walek suang-suang. Kepala, kepala mulai kan. Kepala mulai keluar. Dan main kiri channel kau mulai. Makané tan madawa gati dikanang Bagawan. Yaya niki patih Paduka Betara piprayan angruat Paduka Betari lama kana sida. Wit ning durga mawali ka Basundari. Durga dadi Basundari. Durga mala. Alon-alon Gusti Patih, alon-alon. Gusti, Gusti Patih. Lebur dening Sida loka kita samudaya. Suci laksana. Anu kudu ngaku kita. Iya, sida kang ngawet katen di kanang jagat. Wah, enak. Hanya tur désa kita jaga-jaga. Apan sira yang betani. Di parayuan ati kakena. Waduhan sira patih jagal masuk wénten kanang. Harus aku periksa. duduk, duduk. Jangan lupa bawa barang. Inggih, Ratu Ida Dané sareng sami, suksma atur titiang, antuk pasuécan. Ya, Ratu Ida Dané sareng sami, menawi wénten iwang ring sajeroning pamargin titiang. Alit duéné saking Yayasan Kesas Bali Ngantorang Ayah, titiang nunas agung rena sinampura. Om Santi, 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 Om. Bangun, bangun. suksma penonton sampun.